Tusambidi. Tutondele. Kantete. Ngina kutisonga kwani. Ngina kwani tata Ntombani ya Lumwambula Kibila, Ntombani ya Lumwambula Ndulu. Ntombani ya banakisa mabumu kama ndulu, Ntombani ya banakisa nzungu ya nganga. Mwana ngandu musi Kawunga, mutekolo nkusu, mutekolo nzile. Kesa zimbana mbongi ya Lakotia. Na twasa tata Mfumu Malanda, Mfumu Kongo, Mfumu ya Mikanda. Eka, lusambulu lwa lumbu titi, lwena mpila mosi. Soso mikwa, kaka mikwa ko. Eno tata Ntombani ya Lumwambula Kibila. Ye bu ntama wabakurila samu wa bubu. Bu nzena kesa. Nkono wa wingi wena eto beto makesa. Ka nkono wuta ma sa, ntangu zakaka kondo kwa zaba. Eno tata Ntombani ya Lumwambula Kibila ni bu mbakuri we bubu. Vura bu twetwa makesa. Mpeve yo ya bisi Kongo mu Kongo. Yo ya yala, ya sa que beto bubu tukele mu mbandu ya bakulu, tasarila mu tikesa, tiangula tikesa. Mpeve ya longo ya tubumina, kamuna mwana mwana, kawa peleko kamona. Peleko kawiri ako, kaka ni lumweni lwa ngana. Ka lungeni a lumweni ko, kaka ni lwa nzubula makutu. Bungu ntangu zakaka ze koko, bambazi bu ta ma kwiza bata kuzunganana. Nsa twasa kwa musinsa, ka nge kondo kwa mona, kondo kwa bakula. Allez, weka nkono. Nkono wuna, ni wuna tuta ma kala beto. Tuzolo bubu, ntangu si yafwana tuko beto makesa beto bansoni. Vraiment, tabambulu wawona na bambazi zeto bo bakwizaka, buna ngatu lusambulu lwena ni yaki yaki, tatomo lwa kwikila, e tatomo zaba ti vraiment, bo biziri, tababwana, e kabaka ni nkono. Bungu bu ta ma kwiza beto kondo kwa bakula. Nsa twasangula nsinsa, wasangula tikesa, ka nge kondo kwa bakula, membe ya mansoni, weka nkono. Donc, tata Mampungu Tulendo, ngana diambu hana vraiment abele watuzubula, vraiment, tala meso, tala makutu, tamona butieleka bwaba na kati dia beto. Kuna kusi kutukwiza kani bokwa, kuta mona samu ko, kuta wa samu ko. Bu ka lusambulu luta mu kwizila yo ntangu, tabatikila ntangu zazo. Kumona ka ko, kuwa ka ko. Kuta zabana ka ntima ko. Bo bata kwiza mu beno bata ma kwizila ka beno ka luta babwana ko, parce que kondo kwa luzabu, na kondo kwa mona, na kondo kwa wa. Bu meno tata Ntombani Lumwambula Kibila, ndi bu nteleke, vraiment, batuzubula. Tala bakanga matu beno bilumbu yayokele, mu lumbu tia lumbu titi, tabatika ti mu zubuka. Tazubuka. Bungu mama batulandaka, ntangu zakaka tolo ako. Ka kondo kwa zaba na kondo kwa bakuswa, na kondo kwa wa na kondo kwa lumweni. Bambuta za bantu bena kwiza, balumona nitu, beto twena nitu ka taba bakula ko. Yeka nkombo tusiri nkono. Tata Mampungu Tulendo. Nge watutambika ntoto nsi. Bungu lwatâ que muna muntu muntu wena na mpeve. Mpeve yo mbo ta ma zonza tuzolo ti yazubuke ti muna mwana mwana. Surtout kwa beto makesa. Tudingiri ke tasala salu tiotio. Mu nsalu ya nguria butieleka bwa solo. Ni buna meno mbakuri wo mene tata Ntombani ya Lumwambula Kibila. Ni bo ntele, siri nsuka. Kwele mvu kuvutukiri mvu na mvu ya mvu. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Oh, Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Tata Mampungu Tulendo ludimba sambu ti lutaleno bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Bonso banunga ku mpemba ludimba sambu ti lutaleno bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Bonso banunga ku mpemba ludimba sambu ti lutaleno bala bata ma dila e. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Oh, Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Oh, Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Tata Dimba Sambu kitale ti bala bata ma dila. Nsangi. Tata Mampungu Tulendo, diaka funda funda matondo, beto nkulu wa ntasa nge, santi tata, nge mukila beto depuis commencement tii na nsuka ya nki. Tata Mampungu Tulendo, kulala kuvumbuka tata ke ba habitude. Ka Tata, bulala kumbuka Mfumu, ya ke lulendo yo kupesaka na beto Mfumu. Samu ti ya bakaka Tata me kukota ba lopitali, ya bakaka Mfumu me kubika luzingu Mfumu. Beto me kusala beto lulendo ya mingi na kwiza bundana diaka na kilokolo yayi Mfumu. Ni na diaka tu muna kulomba funda funda matondo Tata ya nge. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, konso muntu me kwiza na kisika yayi Tata, me kwiza na badiambu Tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ya bakaka ke na bimbevo Mfumu. Tata niakisa konso muntu ke na bimbevo Mfumu. Pesa ba solution Tata Mampungu na bena ke na badiambu Tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, nge kufidisa beto kumi dia mina Mfumu. Kumi dia mina nge kufidisa beto Tata, ya ke samu beto kutala yawu Tata. Ya ke samu beto kulongoka yawu, mpe beto kusadila yawu. Samu ti Tata Mampungu Mpungu Tulendo, nge mosi zaba samu nge kufidisaka beto kumi dia mina. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, mbatukulu mpe sukuna kilokolo yayi Mfumu, tupesa na lulendo ya nge ngeta. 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 Twabalombeleno mwezo bakwiza. O, twababengoleno mwezo bakwiza. Ah, bonso banonga mwezo bakwiza, eh. Ah, bonso banonga mwezo bakwiza. O, twabalombeleno mwezo bakwiza, eh. O, twabalombeleno mwezo bakwiza. Mbila ye yaya weti, mbila ye, mbila ye yaya Mabwidi weti, mbila ye. Ah, bakolo beto batolele ko na fula, eh. Ah, balonongo batolele ko na fula, eh. Eh, eh, bakolo beto yo kuna fula, eh. Ah, bakolo beto yo kuna fula, eh. Ah, balolendo batolele ko na fula, eh. Oh, balolendo batolele ko na fula, eh. Beto mbo tulomba, oh. Beto mbo tulomba. Ah, bakolo beto. Oh, beba beto. Ah, balonongo. Oh, beto mbo tulomba. Oh, tulombela mu mpeve, tala batata kuna Mpemba. Oh, beto mbo tulomba. Ah, mfumu beto wa. Ah, mfumu Kimbangu. Ah, Nengwa Veta. Ah, Nengwa Veta. Ah, Matayi Mwanda. Ah, Mbuta Mundongota. Ah, Mfumu Mpanzu. O beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna Mpemba. Oh, bafwela mezengo. Ah, bayenda Kinkoleta. Ah, bafwela Kimpela. Ah, mu Kongo dia Lemba. Ah, mu Kongo dia Mbomba. Diadi Kongo dia Ngonga. O beto mbo tulomba. Mpeve, kuna Mpemba. Beto mo tulomba. Tala lia lia mu nkembo. Twabalombeleno bakota kwawe. Twababokeno bakota kwawe. Twababokeno bakota kwawe. Twabalombeleno bakota kwawe, mfumu. Twabazobolela mielo bakota kwawe. Twabazobolela mielo bakota kwawe. Twabalombeleno bakota kwawe. Twabalombeleno bakota. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Ba lulendo boni bawe. Ba lulendo boni bawe. Makesa ma Kongo boni mawe. Ba lulongo boni bawe. Ba lulongo boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Oh, boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Mwa mulendo boni bawe. Bese Kongo boni bawe. Bese Kongo boni bawe. Ba lulendo boni bawe. Banwa ku Mpemba boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Ba lulongo boni bawe. Ba lulongo boni bawe. Ba lulendo boni bawe. Ba lulendo boni bawe. Banwa ku Mpemba boni bawe. Ku Mpemba boni bawe. Bese Kongo boni bawe. Bese Kongo boni. Yaya ba lulendo bezeze mu mpeve. Oh. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh. Oh, twababwaneno mu mpeve. Oh. Oh, twababwaneno mu mpeve. Oh. Yaya ba lulendo bezeze mu mpeve. Oh. Yaya ba lulendo bezeze mu mpeve. Oh. Oh, twababwaneno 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 mu mpeve. Oh. Balongo, tukubamane. Ngeta. Batata na bamama. Balongo, tukubamane. Ngeta. Balongo, tukubamane. Ngeta. Dibundu ti. Tiya. Yeka batata na bamama, yeka ni ntangu ya tusongaka mamo ma Mpungu. Tata zonza kwandi kazonzaka kwe bandi. Ni dina mu ntangu eyi, kwe babo babakamanaka mio ku matolo. Beko babakamana mio mu kimona mwesa. Beko bawaka mu wa. Ni dina mu ntangu eyi, bo babakamane mu zisita za nsangu, batuveni, yo tuveni nsangu zo zitadidi kintwari. Buno yi ni ntangu batata na bamama, ntineno nlemvo. Tondele. Tata wa ntineno ye. Ndiena tata Milandu mia Lumwamu. Na banakisa Mawungu, Kamushi Kawunga, mwana Ngandu, Tekulu Kawunga. To nsweki ya zimbara munda tsema. Mbalita kumira munda. Kuma lo, ndotolo, gata diekana muzingu. Gata diekana muzingu, ka muzingu wo, mbo uta tarisa ku fula dia Île Mbaou. Beto batutelele bu ti buna kwa wo kwa zebi ti tenue kalwata, ou bien kalwataka, mu nzila kafweti kani. Ambo meni bweni kutulwatila tenue zozo ni bweni batikila. Bo kwa bunda tabo batulidi. Izi kutuwana tenue za mona tukumana za lwata. Kana sala na gala ko beleza bonga kiza kungana pe nguti. Bakutuweni mata, beto bakulu mata mamuna na mona. Ka wuma, andomolo vutu, bakulangi ne tikutu tatula ku Yoro. Wekani mu mamba, tuta nwanina na bakaka be kuna simu dina dia Île Mbaou. Mena babongele lance-pierre bakungeni mentele. Boka bitabu ni bwenje ka baseti kani nge lance wa ibana. Mbo lance ni bweni kubulila tikela bota kulongesa. Bakungeni matari mavwa. Matari 10, batele matari mo mavwa ni mo lunda di dia 10, ni disila entraînement. Nta kubula mu lance, tari yo buta kwenda ni tiya ni swa. Ila ta kwenda na tiya. Mwini ye, tiya to ta moni, donc bu kubula nge mu lance kwa. Nge mu lance kwa nwani. Mu lance vraiment mwini mbo kuba. Mu lance kwa nwani. Donc, ta kwe kote mu mamba, mamba ma nzari. Ka masiri a ndilu ko kuta kwenda ndilu mu kwa nwana ta kwe. Nwana ta kwe nwana. Ka tuti turi dia kuna simu ko. Pamukini. Tatula mama chini. Tutondele. Nkumbu, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mu kimbangi kia Mpungu dia Mika. Eka, ntete takota mu kati dia mbongi, mu lunzunguluka tubeleke bamakesa na bankenge. Ka bu tusidi lunzunguluka, ntangu mosi ndizi mona, ndizi sa sentir présence ya bantu babingi. Neti mo mutwele beleke, mule yikame bantu, mule yikame bantu, mo mubeleke mwa sarila. Menje kati dio yuvo. Boka beto ba fioti kwa tweka babingi. E kambe, beto mpe twena bamakesa, bamankenge. Ntangu tubele ya kotesa bambazi. Ka me, ni me bata nata, nde na bakotisa. Ka me neti me nta zolo kakana. Ka ndizi mona nkangu wowo ubalosa mamba. Nkangu wawingi ubalosa mu mamba. Ka bu bata kwiza, ntu bele ku mantwala ta kwe banati, ni Mfumu Kimbangu. Menje kata. Après ntele, ka Mfumu Kimbangu, nkangu ukaneti, utukidi ku nlangwa. Après, mbuta ibeleke kana kari shizu. E kambe, mpasi si kamona yandi, mbo bakwe mulosa mu mamba, mbo kanaka, mbo bakwe mulosa mu mamba, mbo kanaka, nsangu yandi, beto lumbu titi, yandi kizi tutudisa kuku, ku mbongi ya yinene. Me nteleke ngeta. Après nkari tshitshuvu, donc ni beno luta nokesaka mvula. Mvula ni beno luta nokesaka. Baba kari tshitshuvu mbuta yo sele. Après nengwa ibele kana tele. Mamutombo, ka me ntia misamu tate. Nge mansweki kani. Après ni bo nzele mukwe, bakotesa buna bambuta banengwa tushile. Tutondele. Matondo. Endo ni tata Makusu Yannick, Jehovah Onsetu, Kisena Kongo. Asasikula munu keto, tata Makusu Ansetu, Mashiri na nitu. Abutukila moyo wa mama Nsundi Eudoxie Rosine, Mashiri na nitu. Tekolo tata Makusu Anastasie, mama Lukula Mathieu, Mandumbu Honoré, wasisa nitu, wasabukani makanda. Na kati ya ndusi ya mazono, na kuma ubia melala, ya mukwiza awa muzuzula ve muntu, ke mukwiza. Kala mo kum sur le terrain, me expliquer kaka ba relation, ke na muntu. Me melala, pipi, melala, na kati ya ndusi, me tala, kifwanikisi mosi na zo ya fulu, mbele, nkwatshi, na balai. Na ela itu ya fulu. Esi ya pongi. Me pamuka, na me kanga, me fungu meso, me tala, Fwanikisi ya muntu, nete tula moustiquaire, me simbaka ya maza, gobelet ya maza, na balai. Maintenant, me sa vumbuka, me kangama, me kangama, me kangama, me kangama, vumbuka, ata muntu. Me lala diaka. Ya me na rêver que, me ta causer ke na tata ke na rouge, papa kesa ke na rouge. Me ta causer beto na pamaka, parce que kuna portail. Muntu na toquer, boum, boum, boum. Ah, tata, muntu na toquer kuna. Ah, mais j'ai envie de tête, muntu na toquer. Ah, occuper 20. Occuper 20. Tata me kwe, me fungula. Bien sec. O mutekolo munu, inki me kusala. Ya ke mu ke ve mutekolo, mais ke niveau ya tita wa vie. Parce que métier nonza, papa ke na kati ya kimbevo. Papa ke déranger, makulu vraiment, ya ke mwa mambu ke mingi. O mutekolo me kusala kio, ya ke muntu ke zola 20 francs, mais me kusala kio. Tata me zona ngele koti vo, nge ve na livret, nge ve na passeport, ngele koti ya bawu. Muna besoin mutekolo kuna basa. Yango basa musala ki. Muna besoin. Sa basi ve. Nge vinga na retour. Ya ke muntu eki ma ya ka. Ya ke mwa muntu ski compliqué, fou. Omo, tele monde mkwani kasulu. Echa. Mu mavanga meto ni 14, mu nzonza zeto ni 14. Mu mavanga meto ni 14, mu nzonza zeto ni 14. Ntwadisi ya beto ni 14, ntwadisi ya beto ni 14. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Balongo ti! Tiya! Kuba bale! Ngeta! Eka batata na bamama, nsangu siri mu mbazi. Ngati kuwoko wena mbangululu, ngati katubangulula kweto, kuno batata na bamama nsiri. Tutondele. Ite ndiena kutusonga, ndiena tata Terange beni, Terange beni. Ndiena musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe mu kimbangi vo, muntu wa lusulu ya kumira mina, batata mama Tshilenge vo. Tutondele. Ka bonso, mwele mbuta, na mwele mama, tabanza bitinini bimosi. Makesa, bina binwani bia mvita zina mbulumbulu, ka baba bayeni mvwatu mia mona. Bonso batele, lokela tia yokele, tia bele, tia yinda. Ni tio tisongele na tizibuli bitini bia mvu wawu utukotele. E mfumu wakabangula mvu wawu wena wa soba, wena wa salu, wena wa mvita. Makesa bayeni mvwatu mia mona. Ka nge buta bwa nge ni lance-pierre kwa. Nge ni matari 10, 14, nge wena kesa mbongela kwa tia zimbala munda tima. Salu mpe tisalamane, bo bakangama mpe kubwanaka. Twele kubakula. Babalosa mu mamba, bayenda kinkole. Tia nsatu bavundumuka, bala bantulu bavundumukina pele. Wena ti bisimbi bia nlangu. 14 dia bata tambula, batuweni mpe na tukotele mu mamba, mamba mabele nzilu, ka masila nzilu. Mu kwe kula bawu bana, e ntiangu, batele Mfumu Kimbangu kabakiri mpe na nkangu wawu, kizi wasonga, mu sala kintwari. E ntiangu mpe bavutulu ta ti, mena makesa, ntiangu balweki kwawu, ni mu zolo ta ti, tukubamanino, mvu wa salu. Mvu wa salu, mvu wa salu. Mfumu ntia kasongele nga kapapumuni, wambe ma makesa, abele ntete, tukweno sambila. Bungu bo busiri mbila, bawu muna mu bena mpe, babakiri ngolo balweki, bazebi ti, si salu tia beto ti tuzi sala, ntiangu mpe babwiri mu ngambu. Buna ntabanza bambuta banengwa, ni wo watunina, mvu wena wa salu. Mbuta Makoso katumpika baba ko, ka nkunga wabatele, batengi batele ti: Ayaya ngunze izaka manga. Ayaya ngunze izaka manga. Ayaya ngunze izaka manga. Ayaya ngunze izaka manga. Ngunza ikwenda mu zulu. Ngunze izaka manga. Ngunza ikwenda mu zulu. Ngunze izaka manga. Mbuta lweki mpamba, mu mpamba, ena kuku, ya keve pamba nge, me kuma na kifulu ya beto kwaku. Ya ke nsilu ya tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ni yina, ba me sala kidimbu ya lusalusu, na kombo, na nlangu. Bilwazi ya nge aussi, balai, na mukwati mpe ya 14, ya kele kuna. Kansi, bamvita nyonso yina, I ma ya ke wanguka ku kuma ya nge me kuma kwaku. Bayina nyonso vandi nwanisi nge, yina ba me semparala, ba me talana, mpeve me lakisi nge. Mais beto, beto ke na kumi dia mina, kansi beto tatamana kaka na kumi dia mina, bulemvo bwa mutima. Beto tatamana kaka na mvilukulu, luzolo lwa bantu, gata bantu. Yina ni mitieno tatu yina me lakisi mvula yayi, mvilukulu, zola bantu, gata bantu. Beto ke sala kaka ngolo na kunwanisa mavanga ya imbi na kati ya beto, beto sala kaka ngolo na luzolo, kuvanda kintwari na bampangi, na bantu nyonso yina. Bawu nyonso bambazi na bantumwa ma ba ke sala kisalu na kati ya beto. Tatamana na kusambila, bu ke kuvutuka, nge me vutuka, nge me vutuka ya mona, nge me vanda kesa ya ngolo ya kunwana mvita, na ntadisi ya kifulu yina, na ntadisi ya dikanda. Bambuta banengwa, ta banzani moko mabele neto, tusinga. Matondo mamingi. Bukongo, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Ya, ye, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Oh, mu nza yoyo, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Ya, ye, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Oh, mu mpeve, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Ya, ye, samu weka mvita ngolo zenge, makesa weti tombanga. Ndongoke! Mukulu ya bandongoke! Bandongo ti! Tia! Kubamane! Ngeta! Eka batata na bamama. Nanguna keno zo ntete kimukisi. Eka batata na bamama. Bonso ntete kimokisi tata, tata ngebeni sasumuni kwani. Matondo mamingi. Wa matieleka ni gana mweleke ntete kimokisi ya mama Mutombo. Yandi wonsi vo tubundane vava, mu tubele mu lukongolo, mu mbuka zozo zikondolo bantu mu kinsuni, mboko mweka bantu ba mu kimpeve. Bameni telama mweka mfika. Wa matieleka. Ti bonso bu tukamba mfumu. Ambe nti batela ti twita sekelaka ku mbongi. Ku ti nge bu wizi sekela ku mbongi. Bu bwana ti fwani fwani kwa nge wizi sa, mais ba beko basalaka salu tiawu. Ni mu ta ti mo mwa tukwe be, mu tukwe bandakane, bawu mpe ni wo benena, ni tala bata tala, ni sungamana bata ma sungamana. Ni dina batata na bamama, tufweteno baka na bunkuta, na bunkuta bwa nti, bwa mu sarila mambi. Ou mu bubanzila mu bubi. Mu bungu ti bo buta banzila mu bubi, bawu ni nge bata ma mona. Mboko buta sarila ma mabi, bawu ni nge mpe bata ma mona. Ni gana yatolaka mfumu ti, mbuka yeko nge e buta mona ti mio mita ma yirika, mia mibote kwa mena tio. Kare, mwatu kamera ni tala zita kutala, ni sungamana zita kusungamana, mina na nsoni. Ape, mu ntangu yo ya beka vutu mia kusongesa, susumukina wuka vutu ya susumukina. Ni dina bawu balembolo na nitu, nsiangu bafundaka. Mio misi vanga, misi yirika, nge mweni ti nge kaka kwa bele wo, tio bawu ni mu sungamana, mu pamuka bizi ta. Ni dina bobo batulongaka ntangu zakaka ni wo luna, wakaka tela ti, oh, nzila yandi tekeleke wizi taka nsamu mio mio misi yirika. Kani, bobo batuzungulilaka, bobo bakwe tutariki, ni bawu bakwizi songaka mina milembolo delakana. E mpe, bo mpe bu ta kwa sarili mia mibote. Bu mona mpe, Bau mpe, bo bakwiza, bo bakwiturisa. Bata nti, ah, yandi wo kani, bubote kata ma sarila. Ntangu, ntangu zakaka, balwengese, une balwengese, bate, ah, yandi bidimbu biandi bieka yega. Ah, yandi wu, naka kata naka, yandi wu, wavelela wena. Yina ni mpeve yitama sasumuna buna, yitama zonzela buna. Ni dina bo twe mpe mu kumi dia mina, batata na bamama, tazabeno nti kumi dia mina bu kakota mu bitini biabionsono. Mvita ka bo kwa zenena mu bâ mu kumi dia mina, nunga kaka nunga. Nunga kaka nunga. Ni dina batele kwe tata Nsweki, tata Milandu, nti mwina wo wa kumi ni wuna fweti toko tukunina moko to malu. Ngati watomo bâ na ngolo zazo zitiririka bina biabiansoni. Zitiririka bu bwanaka mwatu, mwatu kabutiro di basiri na tari mu zabila winda bubote. Ni ya mfonka. Mu mfonka bu bakula bubote na bubi. Mu bwe, bo muntu bo kata ku songa mo malembolo delakana, nge ni yandi tama tala. Ni yandi tama kwe tadi. Ni yandi ta kwe sungamani. Yandi kwa mona kwa nti, ah, yandi kata ku mbakula ko. Mu ntangu bubongele, bubongele, bukutikiri mio. Allez, bo wakamia vutula, wuboka tutumuka, gana sariri salu tia tibuti. Gana sariri salu tia tibuti, ukana ngono za zingi. Batata na bamama, taseno ngolo. Ni biti bo twe na nitu, ntangu zakaka dema, kota dikota. Mais bo twe ti mu kumi dia mina, tufweti no papumukaka. Tufweti papumukaka ntangu basiri ntangu. Ni gana ntangu bata nti malongi ka masa suka ko. Malongi ni mana mavutu kutu pakumunaka, e mavutu wanaka ngolo. Bakaka batweko tala mu salu swaswanu, bonso mu lumingu lwa nkaka tala kubela kuzimba ko. Bu mona mieko mikwe vangi, bu mieko mikwe yiriki, ntangu zakaka ka miba ya delakana ko. Mais si tala ntangu basiri ntangu, ka mbongi kumangaka wo ko, bu mona bu ba na angele mu mo mamo mata zolo vanga ma mabi. Ni dina batata na bamama bavutulu kwita nti lukunga. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Mwana ngunza mu lusambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Ngunza Kongo mu lusambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. Sukulu. Ni dina batata na bamama, mu lusambu lu, lusambu lu, ni lo lutuvananga ngolo mu miamiansoni, ngati twanunga. Ni dina ngati kwe tata to mama siri na bunzonzi, siri na nsasumuna, siri na tuvu, buno ko kubwiri mu ngambu batata na mama ntiende. Tutondele. Bala bandombe beti dila, mu bakondolo mayela. Tie nsana za ndombe zeti dila, siandameno si lwakuluka. E nsana za ndombe zeti dila, siandameno si lwakuluka. Tie ka lutini mitantu mieno ko, bau mpe Mampungu wabayidika. E ka lutini mitantu mieno ko, bau mpe Mampungu wabayidika. E kopa diaku kwe wasidi dio, lumbu ti kwiza mamba bwe osa. E kopa diaku kwe wasidi dio, lumbu ti kwiza mamba bwe osa. Tie bala bandombe beti dila, siandameno si lwakuluka. E kanda dia ndombe dieti dila, siandameno si lwakuluka. A nge tata nsi. Batata na bamama, tuseleno mulemvo. Tutondele. Unzona nganga ye nganga badila, musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimba na mwila tsina mwila tsina kwa mikali. Mu kimbangi vo ntalusulu ya 14. E kangu tuza bantu mu nsangu, nsuba banguri. Miami miaka batele, mu bitini bitubele na bio, mu nsangu mu mbangulu. Mu vutu bwesa kaka. Makesa batolele. Kaka makesa kaka ko. Ni beto baba nsoni. Mfumu, bitini bia tubangulele. 2025, mansuka, 9. Mansuka te. Kwa kutabele, ku nkinzi, mfumu kavutu ta ti, twele tsotsa. Retour zibako. Watomo zaba nti, babingi batwala nza yi, mu lulendo lwa bisi Lamba, bisi Mamba. Bisi Mamba ninga bavilukiri, kaka baba nsoni. Beko batiri simbila. Tutumuka ba, tutumuka. Tutila ba, kwiza. Buna wo kwa wonsono wena ti mbangi ya dibundu. Mia wila Matsoua, Mukongo, zimba dia mwina tsema, zimba dia 14, beto kwa babansoni. Si tasiama nungula siama, bungu ti yeka mvita. Titeso tieko tivula muna kaka kati dieto. Lunungi nie. Buna ka lununga kalanda ka mvita. Bo kita zolo ta. Étape ya tubele, tunungi. Tuli côté étape ya kula. Hana mpe mvita, bu bwanaka, bonso tubulaka jeu. Mu lenda étape yi, weka étape 2. Étape 2, na mvita ka yisa wa ko mu nza. Lutangu na kunaka, lutangu na kunwani, mvita na tena suki na nge muntu. Tala nunga, tala kondo kwa nunga. Kani batele nti, mvita bu yitutumuka, nge mbo ba ku tolo na ku tariki. Nge bu lomba baka bakubama miku tari. E tala ku tolo kwendele, ka ku pota mbangale, ni ku terre. Bo mvita bu tibaka, ni baka mu kinsuni. Groupe yina, groupe bele nwana. Bo sarila ko yina ko honda mu honda mu nkuba. Donc, nge na tolakani. Tolakani maku tariri nge muntu. Bwa nwa yina, bwa sikamana. Ni kumi dia mina, mu bungu ti lemaka, lemaka. Bonso batele. Buna mu vutu yika kaka. Makesa ninga, kani beto babansoni. Ni longo bakesa. Beto babansoni. Beto matala nge mbangi ya Kongo kesere. Buna loka tuzo tubwesa, tata wa sino mulemvo. Matondo, mami. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Mu lulendo lwa mansukina, mivaikila mu bene nzituku. Mu lulendo lwa mansukina, mivaikila mu bene nzituku. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Makulu meta ma Mpungu a mionso, kuma dituka mu Kongo dia Nlongo. Makulu meta ma Mpungu a mionso, kuma dituka mu Kongo dia Nlongo. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Ntumi za Mpungu bu zitoma sakata, bu baveloswa, bu batoma nungusu. Ntumi za Mpungu bu zitoma sakata, bu baveloswa, bu batoma nungusu. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Bilembo yenga ka bu biyenga, bilembo zonza ka bu bizonza. Bilembo yenga ka bu biyenga, bilembo zonza ka bu bizonza. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Beku mafwa bonso bu batomboka, bayenda mfuka bu bakuluka. Beku mafwa bonso bu batomboka, bayenda mfuka bu bakuluka. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Twasikikeno ndunzi zeto, twakekolweno mia Mfumu Matsoua. Cielo bwisi muna kenkodina, na nzilwa bwisi bu bayungana. Bweselo bwese muna kenkoze, na nsililwa bwese bobi yongana. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Bimangu bia zolo bo bikoka nsi, Kongo dia Nkulu bu dikituku. Bimangu bia zolo bu bikoka nsi, Kongo dia Nkulu mbo dieye toko. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Tekotolo bu imana tubwila, na ndunzi zeto bu zimana umuka. Tekotolo bu imana tubwila, na ndunzi zeto bu zimana umuka. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Mu mavanga, mu matsonama, yandi munga mio bu katusintika. Mu mavanga, mu matsonama, yandi munga mio bu katusintika. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Batema ntima be mu kiminu, bika bayokesa kulu bakala. Batema ntima be mu kiminu, bika bayokesa kulu bakala. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Bafusa ntima banga makela, bika bawungika kulu moso. Bafusa ntima banga makela, bika bawungika kulu moso. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Muntu na muntu kimbangi kiandi. Moko ni zingu kia mankululu. Muntu na muntu kimbangi kiandi, mboko ni zingu kia mankululu. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Twasikike ndunzi zeto, twakekolwe no mia mfumu Matsoua. Dibundu tukwamane. Banza ti Mpungu ke koko, kansi konso mu lendo lwandi koke, lumbu ntia bwazabakana. Ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamboso matuvanga, tama Kongo zeyi mo. Ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. Ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. Bimbangi, bimbangi, mu mayela ma tama Mpungu, mamoso matusarilanga mu tsona mamenina. Ka ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. O mavanga mingi mele be mu nzatulu zeto, tama Mpungu makazebi, lumbu ntia mamoneka. Ka ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. Muna Kongo dia mfuki, muna bungu dia nkulukulu eto, tata Mpungu tusila lemvo, mamu ya bululu. Ka ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. Ntoto mbangi, ku zulu mbangi, tama Mpungu tusalisa kweto, ngatu lwaveloswa. Ntoto mbangi, ku zulu mbangi, mamoso matuvanga, tama Mpungu zeyi mo. Vomene? Ngeta. Tata Kongo dia Malela ma Ntalani, Musengila, e mwana Bisengandu. Nabutukila vo mu ketola ta Ntalani na mu moyo wa matoko be. Nasansukila mu kimpeve zimbari munda tsema mbongi ya la kwa tiya. Mutu, mutata Malanda Mandebika. Tama twarisa tula mia wila Matsoua mu Kongo. Kusakana kwa Mbemba. Ni dina batata na bamama. Ka ntete ntete, matondo, matondo, ntama vutula kwe tata Mampungu Tulendo, na kwe bawu batoko landa nsingu, beri na nitu basabukani makamba na batisa nitu na bo bene ti beka lumbu bana dinu. Na dinga batata na bamama, mu yayi mbunda ni kututi kumonana, matondo mami ntama vutula. Mu bunzonzi, mu bukufi, mbwene ti miamiansoni mia basansumune, miamiansoni mia batele. Beto bansoni ba makesa, beto bansoni nsilulu tutama landa. Kâ tia ntete ntete batata na bamama, mu lusambulu tumamana, mu lusambulu bawa sikama. Mu lusambulu tumamana, e mu lusambulu bawa sikama. Tifwanikisa tini bonga bonso ba. Ba, batata na bamama, ba bonso ba ka zita ba mu nsi mu. Mu bungu ti ba dia sikama diena. Mu lusambulu vo mu kimpeve, fweti ba bonso ba, fweti sikama bonso basikama ba. Ba ka kena na miza mia minene ko bonso racine. Kâ yandi wasikama ni titembo mu ni tikwiza, ni sa mvula ka bo zikwizila. Bwa, ba mu bwa. Siki? Mpia. Batata na bamama, beto mpe tufweti ba bonso bobwe ba. Sansumuna ni sansumuna mu bungu ti bantu mu mpila mpila bakwe bakuriri ki, ni muzolo ta mu bitini bitini bakwe bakuriri ki, kuna muntu muntu na ngangu, ni muzolo ta. Bo tuta ma zonzela bitembo, na bo tuta ma zonzela mvula. Mu lusambulu, baka beko bakala lusambulu, ni sambila ko, mpasi, ni sambila ko, tisalu tia mpasi tiena di mvita. Nkwa musunu. E kampe, wa ku Total vo ku Poto Poto walaba tima, ka bata kumona ko. Tio bamana tamba zi caméra. Tukubamane? Ngeta. Donc, ta Mampungu mpe, ni bo kwa ke batata na bamama. Ba wasikama. Nkunga woko batanga ti: Nsusu mbongi bana sangu. Simba yaya simba. Nsusu mbongi bana sangu. Simba yaya simba. Oh, zele mbongi bia yika bisosolo. Simba yaya simba. Ah, zele mbongi bia yika bisosolo. Simba yaya simba. Eh, zele mbongi bia yika bisosolo. Simba yaya simba. Ah, zele mbongi ya bia yika bisosolo. Simba yaya simba. Eh, beno bole mboko lwa yulana. Simba yaya simba. Ah, beno bole ya mboko lwa yulana. Simba yaya simba. Oh, beno bole mboko lwa yulana. Simba yaya simba. Ah, beno bole ya mboko lwa yulana. Simba yaya simba. Eh, nsusu mbongi bana sangu. Simba yaya simba. Ah, nsusu mbongi ya bana sangu. Simba yaya simba. Kubamane? Ngeta. Talandakeno nkunga, takotakeno mu kati dia nkunga. Bo utama kota mu nkunga, bu bakula nkunga bo utama ta. Mu bungu ti abe, neni zenga bunzonzi, mu bungu ti nkunga wa tutengi. Kaba kabe ko, kaba bakula ko, tabita vutu tatamana mu zonza ndambu. Nga wo bu tutengi nkunga nga miamiansoni misukiri. Nsusu mbongi bana sangu zaba wa dinga, bwe tama tele. Nge kubaka mbongi ko, vo nsusu ka yizakalaka mbongi ko. Nsusu yo yina ti yele ku sangi, yikotele ku nkobo. Nge, bu bonga masangu na nguba, wele kote ku nkobo ko, ni tuba kwe tubi, ni tuba kwe tubi, kansi ba nsusu badia. Katu. Tabi wabaka mbongi bonso bu ngwiri zu diena ti. Lumingu lwa nkaka, mingu zole, kuta kwiza mbongi ko. Ni bwe zabila mitama yoka a mbongi. Ambe bobu tutaka tukubamane? Ngeta. Bo nge bu ta kubamana, kubama nge bu banza nti kwa. Bo tubanza kubame, a kuba ni muzolo ta. Bilumbu bio bita sola, bituvukanaka, bitubundanaka. Bilumbu biabiansoni sambila tusambila. Ka bilumbu bia kwe, wole tuta vukana tous les jours. Nta wisana kweto kadi. Mercredi tuta vukanaka, vendredi tuta vukana. Lumingu mpe tuta vukanaka, buna kuta wisana. Ngeta. Tuwisane, tusirisi ni antu tomba ku mazulu, mbangi, tama Mpungu mpe ni ngana katutarila, tukomane. Ngeta. Nge bu zebi ti mercredi yiza. Vendredi mpe yiza, ko ni kubama ko nge, wiza wawaka, wiza wamonaka, wiza wasala. Bobu tama wa, e bobu tama sala salu tia nge, nge bini wo bakutarila, mu kinsuni na mu kimpeve. Tukubamane? Ngeta. Ntangu tutaka, takubamakeno, ntangu Tata Nzambi, tama Mpungu, ka kena petit frère eto ko, ka kena mpe chef du quartier ko. Tukubamane? Ngeta. Bala mfuka na Tata Kongo. Leni kumfuta upa. Ube leni kumfuta munda munda. Ka kubana mfuka na tama Mpungu. Ntia kuma ko ya mfuti. A Tata Kongo ndevokela, kwa fufu ni ya wadie. Ni tambula mulevu, ni lumbu tambula. Nge, déjà meko ngwira ko. Bo ko tama Mpungu bu banani nsamu. Ntia kuma ko mufutila mfuka. Nge kesa. Nge ntete kimokisi. Nge kimokisi. Tambuli salu tiandi usala. Tabi wasalaka. Bu lembo tia sala, wekana mfuka na tama Mpungu. Tukubamane? Ngeta. Kama Mpungu na babimba mu kukela, tabi wabâ wasikama. Tabi mabanza maku mabâ mu kati dia lusambulu. Tabi wabâ wasikama. Sikama ko ni kwe? Bo bu tama bâ wasikama, ni salu tia tama Mpungu na tia babi batama sala. Bawu mpe nti basa. Bakunyekamane. Bawu nti basa. Beko kwa kulandi mbuka mbuka ikwe yende mu kwe kukele ntangu zazansoni. Tukubamane? Ngeta. Ka tala wuna wasikama ko, mpeve mu kwe kukele siki? Mpia. Tifwanikisa ni bonga. Muntu wayiza kuna nzo, Tata Kongo, ingeta. Me we nani wankandikila lupangu, me bu nsilu kuna nzo bata kwi diataka ku zulu matole, ku mbazi mbuma, bigala ka ntimbu, azita kwi nena, we nani wakunsila protéger lupangu. Akitala ka pompe zololo ya buni gana kwa. Mbongo tia Pointe-Noire. Tala bio mpoto ko mpoto ya kwe senda, ubana mbongo za. Kubamane? Ngeta. Buna sungama ya miswi. Ah. E mbuta muntu. Mbo tata bu tukandika lupangu, tukandika. Takandika lupangu, oye, matondo. Bu tukandika lupangu. Mbo ka tala lumbu tiotio wele mu kwe sa zandu, ku Fond Tié-Tié, ou bien ku zandu dia Total. Parce que nge lupangu wakandikiri, non? Bon, lumbu tina tukwele ku Total. Nkuyuna ka kubwila ko. Parce que dukiri ku kati lupangu. Tina. Tilolo tia kani vutukila, tio tiyokele. Tio tiyokele. Lumingu lolo lwayokele. Baka biziri, o tata bubu nsiri bubu, a bukwa. Pwa neto bu tusiri bubu, a bukwa. Ah, faut tubakisa tata, kona lubakise. Tubakisa mwa mpata fineto, ka nsamu ko. Ndi ntia nsamu na, kwa bu tusiri pwa neto. Vraiment, longo lwafwiri. Bala baye babuta, nkento bo, kwe baka nkoro, nkento wakakwa tulu mu nzo bu tusiri. Tata, sabi mpoto mpoto, longo lwakala. Takuta bone swi. O tata, takwa ka kutuwana bu tusala, matondo. Tokati simba mbongo zaku. E bu tusa. Dika bobo ni bima ni sumba, ni sumba bima bu ni yirika. Dika bo, nkento una, nkento una. Lo, bu kakatuka, una wayingana, bu kakatuka. Eh, tata ni boko, bu kakatuka, bu kakatuka, mboko. Mpangi yo beno wena, bala baya bu kakala ku longo. Eh, tata, ni buna tutama dinga mbongo zeneto, voilà. Bon, tuka ni gana mbongo, e bu tutoko sa. Bu tusi yirika bima bina, ka fwatela muntu una kiza kika zonza. Mais bu ni mana yirika bima ntula wo, muntu wina wizi zonza. Oh, kani tata. Beto kwa tuzonza place yani. Ntele kani. Ambe yandi beni faut kika zonza. Batala sini ba. Ah, okubire. Batele ti: O tata Kongo, nge bikula bikulaka. Ah, ni bikulaka ko. Bavutulu tala. O kani tata. Ambe, be bu tusiri bu ni beto bolo kwa. Ah, donc me bu ni zaba ni nsamu kwa bene bene wena. Donc me na kutela nsamu kwa bene bene wena. Ambe mu exemple yo ingeni. Ni mu zolo tâ ti, tela muntu wina kika zonza ni be. Mu zolo tâ ti, muntu una, una kwa luta una me bu ni ko ni lubakila. Sekere ka zaba na kunjo nsamu kwa ba bene wena. Bikula tama bikula me, ka bata zaba ko bikula tama. Ni buna batata na bamama. Ka tondela kwani, bu basiri bate. Kubamane? Ngeta. Tasikameno bonso ba, e tasikameno bonso mibambu. Mibambu mpe tembo kuti kwizaka ka mivunukaka ko. Mabo makwizaka, yandi buna bu kasimbila. Tasimbileno kaka. Mais mfumu e bu kante. Tama Mpungu. Kata musimbila andi. Bu simbila, e bu kase, bu nti kasa? Kwabukini. Kwabukini. Nge bu. Bu bana mana benga? Simba kola. Zaba bika tia kola simba. Kuno kani. Nange. Na tikola. Ka Tama Mpungu musimbila ye. Kani la kumukaba bwingo ni gantu kolo sukina ndambu. Kubamene? Ngeta. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. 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 Beba bonso luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Beba bonso luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe. Tata Kimokisi, yandi ku mansukina e bu katele, ti meno ni ga ntokolo sukunina mu bunzonzi. Donc bakaka ko busiri. Nkunga batengi bamanisi. Donc mbuta bu kavutu tusasuna ndambu yose. Balongo ti! Tiya! Velola diela, velola diela, twenzeno. Kuna nsaba ya nsayi, Kongo kuna, Kongo nkangwa mpa. Velola diela, velola diela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Mabanza meto mu miateo, mu miateo. Mu mpana zo za Mpungu Tulendo, mu zimbikululu. Velola diela, velola diela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. E mbila bu zitenda na twatambuleno. E ngunga bu zibieta na twasaukeno. Velola diela, velola diela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Batata na bamama, taseno nswalu. tukota mu mielo mia Mpungu Tulendo mu kusadila. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. E longa, longa, mpumputi twasunga meno, e sikama, sikama, tufweti sikama. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. E beno bisi Makela, yinduleno, e masembo mafudika Mpungu Tulendo ti makukumuka. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. Zulu buku tia buzuka, buku tia buzuka, e nza ya busafu yayi, bo yikitima. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, oh, velula. E kubama, kubama, tufweti kubama. E bionso bubi bongozoka, bubi bongozoka. E mpeve ya nlongo Mpungu Tulendo bu yifundisa. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. E mionso bu misengomoka, bu misengomoka, e bonso bu bayituku, bu bayituku. Velula diela, velula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. Velula diela, velula diela, twavwauleno, na nkesi za Mpungu Tulendo, za lembo tutimuna. Velula diela, velula diela, twavwauleno, nga nkesi za Mpungu Tulendo, za lembo tutimuna. Ka mambu aku kwe bo balembolo zaba, ka mambu kwe bo bazebi bonso beno na beto. Batata na bamama, nkunga bonso bu tutele batanga wo, fo wadinga wabakula bo uta ma tela. Mbila bata ma zonzela bu ziteta neta vwauleno, ni muzolo ta ti. Mbila mu mpila mpila. Mbila ni bwe? Bobo neti wizi kota va mbongi eyi yala kwa tiya. Ni muzolo ta ti, nge ntangu ya nge ifweni, tata Mampungu Tulendo kutele mbila kwa sala salu kiandi. Vwaula kwa bata ma zonza ni bu: Nge bu bakutele mbila, bu tula kati dia mbongi, ni vwama, fweti vwama. Ni vwama, fweti vwama, mu sarila salu kiandi. Mu telama, mu kibakala, mu landa nsilulu. Batata na bamama, tala ni wo tuta ma vulu zonzela mboneti. Bitini bieko na nzila zeko na mbuka zeko tukwende. Tala wena wavwama ko, tala wena wasikama ko, nta banza mpasi. Nta banza mpasi, batata na bamama. Tiana bubu tuta ma mona, bakabe koko nta mona. Baba ya mbongi ya, batusambila ya mbongi ya, nta mona bakaka ka bena ko. Bakaka, kuta ma vumbuka, kuta kuzaba ko tilumbu ti lumingu. Mutima aku ka kuta, eh? Mutima aku ka kuta bula ngongo ko, kuta kumona ko ti, meno, lumbu tina mana lomo tulana. Eh? Lwaka kani. E bo tutele ta beno na bunkuta bwa nsamu, ntangu batutele ke mambu aku kwe bo balembolo zaba. Mais mambu kwe beno na beto tuzebi. Na mana bonga tifwanikisa Mpungu ti me bifwanikisa bia bwingi bibongaka. Mbuta muntu. Mbuta muntu, bitini bi kalandaka mu kinsuni, bia tuzebi salu tio ti kasala yandi. gendarme, policier, militaire. Tiana bobo, ubesala batata milandu. Mu service mbokena. Wele laba avocat. Bu kele laba avocat. Jeune mpe ku quartier mpe kena militaire ko, kena gendarme ko. Yandi mpe wele laba avocat. Babole bababwiri. Ana batomo sa condamner. Woze. Woze mitieno. Nge kusambila ndi mu bungu ti bakaka mu sambila, kela bakela bia kinsuni, bia moneka. Parce que bantu bo monaka, sambila ni mbongo. Sambila tabi wabâ na mbongo. Sambila tabi wabâ na mbongo. Ambe nitu yeneto, na ndunzi yeneto, na kilunzi. Bu wanaka corps, âme, esprit. Donc, beto bi tukelaka, vula vula bia kinsuni. Ka bia kinsuni, ni bio bisaka kampe muntu wowe mu nsilulu, kalemba na nsilulu, bantoto nsi. Tukubamane? Ngeta. Bio bia kinsuni, ni bio bisaka kata lembanaka nsilulu. Mu bungu ti beto, bia kinsuni, ni bio tutulaka ku mantwala, mboko kimpeve tutulaka ku manima. Tukubamane? Ngeta. Kutama vumuka lumbu tia lumingu. Ba kutama zaba ko lumbu ti sambila kusambilaka 12 heures. Ni wakatula ku tifulu. Bon, bo buvumbukiri, kuta kuzaba ko. Ni muzolo ta misamu mia kinsuni, ta toko tula ku mantwala. Ka wamana bonga tinsuni, bu tula ku mantwala. Kimpeve ku manima. Mboko bu kwe teba nkuba ba mingi. Bu kwe bota. E vula vula beno na beto, bunkuta bu bana neto batufwa. Buna kwa lububu lukudia. A mami, a mama menji kakwenda, a mama menji kafwa. Bunkuta. Ka wamana bâ mu kimpeve. Wuma bwa kelangana, toko lutuna swi. Ngano mazono bubu ka nsafu, ngano nsafu za ngana na labiri. Wirikiri. Ngano mazono ntia wuma na dieti. Ngano mazono ntia nsamu na yirikiri. Ah, ngane lusafulangana si bonga lomba nlemvo. Lomba nlemvo. Bu zebi ti wayirikira nsamu ko. Ah, kunwa mamba bu sebu bu. Ni telama, mais ni telama tama, telama. Batata na bamama, bo bazebi, bazebi. Tala mu nkwa musunu za nitu kwa, nga meno nga nkandina. Ngeta. Bomene? Ngeta. Bo bazebi, bazebi. Tala mu nkwa musunu za nitu kwa, nga me kandina. Nga me nga nisambilaka. Bo nta zonza bo bazebi, bazebi. Mais bo nitu bu yitama kwamusa, mais bu lusambulu, kubwa kutelama. Tukubamane? Ngeta. Tia mu l'armée, na kuna kati bo mu l'armée. Timfumu timosi kwa bena kati sola. Bakwaku général. Bakwaku capitaine. Bakwaku président. Mais timosi, timfumu timosi kwa na kati bonga. Caporal, eh? Chef. Komene? Bon, nge we président. Nge we président de la République. Nge we mama na meno. Bo kuntambila. Chef. Caporal chef. Bon, général kamana kumona, bu kata? Caporal chef. Eh, bu ta, mon général. Nge bu ta? Chef. Yika. Caporal, eh? Chef. Ka nge général, mais tu es caporal chef. Bon, caporal chef. Ni muzolo tata, le bu tutele ta shikamena bonso bwe ba. Misamu mia mimi ku matu. Kubwa kutelama meni bonji, bwa. Mbazi musakulu kutelama ni ndiele. Mboko mpeve mpe katambula ko, mboko kune, kune, kune. Ntangu zakaka masumu kwa tufutaka beno na beto. Kuta toko ba ntoto ntiga. Biakaka biyala taba, bakaka bantu teri kwe wonde. Biakaka mivi, misamu mingi ta yirika. Mboko buta kubutuka. Wizi kota mu lusambulu. Buta kukota mu lusambulu. Mboko nge tala masumu mavemena. Donc, faut bakukosa mu ditezo tieneti, nkwe kukatula mu mfuka yo ya masumu. Tukubamene? Ngeta. Lendi ya futila, par exemple, nge mu kwela mpe siki? Ya. Kuta mpe kwela ko. Non, faut bakukanga kuna wakwela ndi. Mbo tala bakengi ako wakwela ndi. Ni bwe zabila tama mpu. Komene? Diri kwaku, nukuti kwaku, makwela wo me butiri, tansa musambila. Bu vutu karla kwa buna. Tabi bakanga mbuka musi clac. Buyirika, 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 buyirika. Mbuta muntu akwe sambila. Koko Mfumu Malanda, yandi kungana lumero landi. Akwa Alexandre 94. Parce que mabuta. Ka mabuta nti malomolo ba. Misamu miamingi. Tiani bawu tuko mona zimbwa. Zikwe yoka mu nzila. Ntangu saka kwa ba nge bu yela mpasi. Eh? We mona bimpele bia bantu. Mboko bufwiri. Bakusiriri nyo kuna. Mboko yandi tata Kongo butusa. Tamukasa muntu, woti tamusanti. Bakaka ti, ah, museno timpete. Bakaka ti, oh, museno nsusu. Bakaka ti, oh, museno tshula. Bakaka ti, ah. Ensemble, donc, bunzonzi yoka, butama yoka. Baka batela bo. Allez, ama nima mfumu ya kuna si décidé. Kani museno muntu, mais à condition, kaba mbwa. Tukubamane? Aka butama mbwa. Comme si bu weri muntu nge, bu yela bakwingi bimpene babingi weri kwa mone. Bakusiri kimpene, ngana mbwa bikuti lwataka. Ni mbwa bakwa kutari bimpene. Mpindu za Mampungu mu lusambulu lwa mwana ngunza e, lutomo lwenga e. Babingi mu mpeve, bakondolo ngolo za ngunza e, mu salu tiani e. Mu zimvita zeno. Wamane? Leta. Bakaka babanzaka sambila, dieka bobo. Ubonga shisha tiya tio, umina tio. Dieka boko ni sambila. Tukubamane? Ngeta. Oh, 2 ans dieka, 5 ans dieka, 8 ans dieka, Mfumu Malanda, kanta baka na katima ko, kanjena na mpangi. Tukubamane? Ngeta. Donc, mfumu bokasa. Akutelama so kukotisa ku nsi a malu, eh? Zo ni mpandu, eh? A mpandu ni nti? Ntimu ni, ntimu? Ni mayela. Mayela? Ni ntimu. Yena ze ntimu. Manzo ni mpandu. Mpandu, muzu. Muzu. Mpandu zikotele. Mpandu mu meso, zikotele. Tukubamane? Ngeta. Mpandu muzu. E mpandu mu meso zikotelaka. E mpandu bu tama diata mpe mpandu zikotele. Tukubamane? Ngeta. Mu bungu dia nti bo tutelele bo. Ni hana tuteleke. Ntimu. Ah. Tekela kela Mfumu Malanda. Anti alumbuka ngana batu ina yandi. A mama, kakuvana ko, kakuvana ko. A mama. Kati mwene ti Mfumu Malanda kabonga batu kakuvana. Nge ukana mpa. Tukubamane? Ngeta. Ah, ni wo yetanaka. Ni wo yetanaka. Mpandu za nge, ni mu meso. Sensumuna, sensumuna mbungu ti bakaka. Mu tama ta meso ka batama bakula ko, ka batama zanganga nko bo nta zero ta. Kele no bona tomo sensumuna mananda. Meso ni nti. Fu watala ku mfumu bu kasaka. E mfumu bu kasaka, bu katula ke bu kasaka, mfumu bu kasaka. Nkawele we nani, est-ce que bu katimba bu kasaka? E bu kasaka. Nge beni tala kwe? Tala. Zo ni nti. Tala kwe, tala kwe, tala kwe, tala. Fo wa mpe. Bo meso mata kwe tala. Fo wa mpe mio mita mata mfumu. Mfumu lumbu ti lendi ta nsamu. Nge mu 2027. Vutulu dukisa. Parce que mfumu bo, mfumu, mpandu katuwana Mfumu Malanda. Anza mpandu. Ambe mio mi nandi, bu kata wa sekola, katama sekola. Mio mi nandi bu katama zonza. Nge kuta wa ko. Wiri makutu. Bo kata kwe yirike. Nge mi tela ta kwe tela. Tukubamane? Kansi lumbu tina bu tufwana, kansi tela kafutu tela tata mwatu, mama mwatu, ma yiza ta kota ko sulu, kuna kutela, ka kwe saka. Tukubamane? E bila tala wa longoka ko, tala wa tala ko, tala wa wa ko. Bu vutu kela kati lembo tiba. Ni kuka saka ni ana tula tu. Aka ti lembo tiaba, ando kani kani. Wakane? Kadi tele, ba continuar o, ba tumina ta nzietolo, tatolo kabonga bale, la banque pro baka na jupe kana una jupe. Wa! Kana una. Kabonga mama yoyo, kakota ku kati. Tuki si. Kota si. Sa. Kengi ko. Mama ko. Kota ko. Kengi ko. Toka lumu shimba ko toka ka duku. Mutu duku si. Ah, beto ko tata kutusambila. Ke. Nande bu kata muna lulendo. Tukubamane? Tukubamane? Batata na bamama, tala ni bunda mazonzi za taweno. Mu bungu ti, wo ta mata, ta kwandi ka tata. Tukubamane? Wo ta mateka, ti teki nti kasaka. Teka kwandi ka teka. Mpata ni kote mitama ko. Nge mbo, mosi kuku. Ana kaka. Kuku, kuku, kuku. Bakubakika. Pente. Pa, wili tsamukini. Mafuta. Eh? Mo yandi kuntekele mali. Na kunsamukana gendarme, ani yandi kuntekele mali. Batata na bamama. Mais pourquoi ni ta? Meno tani bunta mazonzela. Meno bwana lumputu ni yela fioti, je suis en main du roi. Joker! Watangana bangula, ha? Mu bungu ti weri bangu ofwana ngana nsoni ka buna. Tamu yoka wani yoka mfumu ka ntavila ba makesa mukanga no kati. Tafusa ka télé, je suis au main du roi. Télé, bu télé, je suis au main du roi. C'est-à-dire, a koko kwa roi ndina. Ni mu zolo ta ti, meno a moko ma mfumu kwa natiri. Tukubamane? Ngeta. Meno a moko ma mfumu kwa natiri. Ni sa ku mbanza nzinzi ndina, na yenda ku mvungula mebeni. Tukubamane? Ngeta. A mfumu wata ti. Même si ka yenda ku nturi soko. Mais mfumu wata yenda. Tukubamane? Ngeta. Mvula mosi, ka mvula mosi, ka mvula mosi na sa. Mfumu ko wizi. Tukubamane? Ngeta. Ni mu zolo ta. Bu ngyele kuna. Tala wena wasikama ko. Gatara bunzenza. E gatara. Na bangunza bekulu kwe bundani. Mia mingi. Bakwa kwa Pointe-Noire, Brazzaville ke Pointe-Noire. Kwe tula wo, tala wena wasikama ko. Bo yambuka mu la mer. Misamu mieko, mia yirimita. E pourquoi ni lutela, sikameno mfumu Malanda. Zakaka zena ngunza ko, beka bena bisambilu. Beto bantu tuna me baka bena bantu. Mu nsalulu, nsalulu tu. Tuka mona batata mama, ba ena invitation, mia wila Matsoua. Mu bata kwenda ni ka. Mu kwe tula mu. Batokolo kutali nata mu babwana ka bamfumu za mabundu. Ni mona ni. Kwe tula wana pe una na kuchimbi ko, kukota mo. Kukota nchi. Utoko tula tifulu, ntiana bo mfumu Malanda bu kasiri bubu, nga sanduku ni worela mo. Tukubamane? Ngeta. Tisandu. Sanduku ngani gari. Sanduku dia mwana fioti wa ni wori. Bo ti sani. Ndami kukala kwa kani suba kwa njeni. Tiya. Suba kwa, tala kunjokela ko. Ubeni yula yula, ka buna ko? Ngeta. Akambe bu nisake ku tiya tulema ka. Parce que wata se baka tiya tudu. Baka bata se mame bu mama meka ma rouge. Kame kuna kanisa bantu ya. Mukame kunisaka, wama ni mati. Ntangu kuyurila ko. Lumasa musambila, lukwa kota mushukulu, ntangu nge kuyurila ko. Kame wena ni nisako kwebu. Mama me mabaka kama rouge. Ngako mufanakane. Oh, tata Kongo. Atule tikule tule. Mbazi katafuta kumpa. Ah. Tukubamane? Ngeta. Tiangu tutele ti, tashikami. Tashikami. Meni mwana bolu mbakile lulendo. Tata ni okena lulendo. Batata na bamama, wamana bawa shikama, ni mona, mezu na wiri bo mona, mona. Bo wa mpe, wa. Bo tala mpe, tala. Ka ntambi ko biaka, bo mona, mona kwa. Ntangu ze koko batata na bamama, gage mfumu a lwena, e bu kani lutela, oh, me bu ni ta, ga tiagena. Eh? Ga tiagena. Gena tima tia bumpungu waku, gena kaboko. Ni nanguna kwa keso, kwa nzila utala kanti beko. Ni nanguna kwa kanti kuku kanti. Ni lukatula wa suntani ya mfumu ya kwa nzila ko, kanti lumone mo nitu mo. Kaba kabe ko suntani ka lweti. Watala mafutu, mafutu mu nitu, kata wati mbuna lutasa. Meni kanga kanti, katula mu jetu ka kei, ko kadi. Ntangu zaka wo watu wizakarala. Bazebi ti ta Kongo ni kaka kwizakala. Oh! Batata ntete kimokisinga, batata ngwani batimini yanga nga batukolo tula wa kwizakala ta. Tata ko. Katala wuna washikama ko. Nge mpe ntangu kutula. Ni se bo tuta mata nshikamanu, tashikameno azimbala mwinda tsema. Tashikameno mia wila. Tatatamaneno. Kata bani pungu pungu. Kasa bu katimbuzuka, ku kayebwa? Ku tiya. Ah. Aya timpiku kaye ku ntombokolo? Nsinga. Ah, kaka tiani yako. Aka nsinga zo. Ka zozo ako za nyoka. Zozo. Ah. E kantu tifwiti mpe tinyoka bu nkete, ka tabukiri ko. Wiri we, wiri we. Uningini kutu. Uningini kutu. Uningini kutu. Uningini kutu. Uningini kutu. Uningini kutu. Eta. Tushiketele mama Kungu, levo no malongi. Balongo ke! Ya balongo ke! Balongo ti! Tiya! Ngeta! Na, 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 na. Wisa za Kongo bakubama. Wisa za Kongo zakubama. Wisa za Kongo zakubama. Wisa za Kongo zakubama. Wisa za Kongo bakubama. Wisa za Kongo zakubama. Wisa za Kongo zakubama. Wisa za Kongo zakubama. Oh, bakulu beto bakubama, eh. Bakulu beto bakubama. Bakulu beto bakubama. Bakulu beto bakubama. Oh, ni mama wa ndo. Oh, weti kwiza kwe bango. Ni mama wa ndombi. Weti kwiza kwe bango. Ni mama wa ndo. Weti kwiza kwe bango. Ni mama wa ndombi. Weti kwiza kwe bango. Iya. Basikileno makuku batata na bamama. Yeka yayi ntangu ifweni, bambongi bo babaka na bamfumu. Dina mu ntangu eyi, bo tugana zu kwe mfumu. Ntete tagana zu kwe mfumu, bo tuvutu bwesa mwa tanti me bawumina. Eh, tala muna ntima. Me bawumina mupepe koko. Tala muna ntima. Bawumina. Eh, tala muna ntima. Me bawumina mupepe longo. Tala muna ntima. Eh, tala muna ntima. Me bawumina mupepe longo. Tala muna ntima. Wa lulendo, tala muna ntima. Wa lulendo, tala muna ntima. Wa lulendo, tala muna ntima. Eh, tala muna ntima. Eh, bawumina mupepe ya longo, tala muna ntima. Unu ntangu ifweni mu gana zu kwe mfumu. Matondo. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Mbili mbili makanda pio. Pio. Mbili mbili makanda pio. Pio. Mafula yi. Ayi. Mafula yi. Ayi. Uba una. Wena meso. Uba una. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Bena Kongo. Mu nzila Kongo ntemo. Sunga mwana nkombo. Kweti nguku. Lukalu dia nguria nkombo. Ni ludia mwana nkombo. Ingeta, matondo mingi, nzena malanda, mandiweka, moye Kwimba, mwana Ndamba. Natekololo kwa bisi Kawunga, natekolo mpe kwa bisi Mbembe. Mu kwimbila mina, ni mbote mbote zeno batata na bamama. Tutondele. Mu kwambila kwambila bieno. Tutondele. Yenge yenge kieno. Tutondele. Nga tufiaukidi, ntoto mbangi ku mazulu, mbangi. Meno kiese kiani kilungidi. Mu miamionsono na mbwabo, nsono. Tumo lutonda. Ni gana lutelanga bu ti taseno mayela. Me bunzonzi bwabele nani na muntu mazono kutinata ku téléphone. Musi Mputu. Samu bantela, mwana basidi batele bubu. E mwana kasambila ti bakala. Tio wa mufwemesa wa munyongesa. Bakala mwana katimunaka mwisa ka mpasi. Buna, nga mwana kavutu sambila bakala diani. Nyongo. Ka wuna wu, babakula kikulu bazaba lukulu. Kikulu basambila muna sambila, kani bona buka mona tika kikulu kikulu. Tia ntete tukufungula mina mutela, pa nyonga. Ka bukele bukele bwenini. Bwabu mpe ni diadi mosi. Tubafungula, tufungula mpe nkumbu ya mi izole. Kula mama. Eka. Kasambila bakala ni, umakanza. Kama jeli nsi bisu kama lengele. Bakala tisalu ti tibote ti bena, donc, kutu ba mukatulu kusala. Ngana kika bambukila bona, tele ti kasambila bakala ni. Kaka kutu bangula ko, ka bona bonde tete. Ah. Tio samu boko, kaka si. Eka mpe fuma ye ntele. Mpila balulongesa lusambulu ka yawa. Mpila lusambilaka ya beno ako, ka lusa zaba kani tima ko. Beno balulongese ku lusambila, bu kwenda kusambila, bu kwe zakala mbikuri ti kabikurulanga. Tata dia dibundu ti kakubikurulaka, kusungamana, kutala miamiansoni luzingu lwaku na makanda maku. Mboko ni travail kaka samu, nge luzingu lwaku lutumina, nge bu kwe tula kuna nzo, ngozi zaku kazitumunaka. Buna ka nkuma ti batele bu lukuta ti kavutu lukwenda ku lusambulu, ku tata katala, mbikuri kasala, badia mvutu ma nge. Mu vutu tialele, wele vutu sa kwaku nkari zaku, kani se biaku. Ka bina ko beno bisi Kongo, ka bina ntangu ko yokisa momo. Musi Kongo kuma nuwuma ka babilaka, biabiansoni mu yandi bena. Musi Kongo biabiansoni mu nitu andi bena. Musi Kongo kalemba kaka ni tima. Tia batele ti ndunzi kindunzi, nitu. Mio mitariri ndunzi tata watula. Mio mitariri mwela, nitu kilunzi tata watula. Mio mitariri nitu tata watula. Buzoba, mbibi. Biabiansoni bina. Musi Kongo kana na kono. Bungu, babingi mpe batimukini bizingu. Mu timbangi tia beto na beno. Ni kela bakela, nga bakwitaka, nga na mpasi za mpamba kwa tamona. Ambo ka beto, ni mo tata kwe tsumina. Ka bo tusa. Baba yika ngolo, ka bata monika. Ambo babana mana benga simba kola tina mia. Zani bo tungwiri awo. Ngeta. Mama ka beno lweta timbangi, timbangi tieno ka lutata zitisa. Wele ta timbangi ka mavanga ma nge beni ta kwe, diati bonso batele tata Mampungu petit frère ne. Timpangi ako muntu maka, kazola ko mu gwedere kofi. Pele ko mu yimini se kadia. Ambe nge tuma mana ya. Mais nge bo na ko watuma tata Mampungu na babi ba bungu, bifu bia nge na mavanga ma nge, baba biba batambula bio. Tata Mampungu katambula bifu bio bia nge buzoni bulomo zolo meni buni ba. Ni kati tala mbitu. Tiangu batata kutela. Ntomene tonda tata Kongo lusaku diaka diaka. Ninga tata Kongo. Mu luzingu lwaku mabundu ma kwa kasamba. Kubongane? Ngeta. Matondo kwa mfumu, bungeni zu. Mu tiyuvu ti tubidiri. Mu tiyuvu ti bandiri. Mu bukuluntu bwani bubu nkuriri. Bundiri kwa fioti, bo beri kwa bunati. Nga bubu nkuriri, ka nsambirana kati bundiri musi. Kubamane? Ngeta. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Bo beri kwa munati nkuma ti katele tala bebe tata wele sambila, kuni mama wele sambila, kuni wele sambila. Ntia mvua kota, mbamukila mvua kota, mbongela kota zimbana muna tima to. Batata na mama ntiende. Mbatukulu ya mvu ya 2010, donc début ya 2010. Matondo. Tata Kongo, année 2010, kakota ambongela kwa tia zimbana munda tima. Tusambila bundula kaka. Nkatu. Wo meme ntela, koko muni kwa kasaku, tiya bo kabongele tifwani tia ba, ni boke, ni boke ni nzabi. Muntu mbo kabaka na bitini biandi, e yaka yaya ne, ka, tio tia mu muntu. Mwanze tio muntu mbo kashika ma, ntungulu nana mu kimpeve. Wanza molo zako. Tutila ti nandi mu kimpeve, meme katele, meme kalongele kako ni yandi beni zonzele. Wo ni yandi beni zo, meme kalongele kako ni yandi beni zonzele. E meme mpe ni bo ni tomba. Ko na ko ti, tia misamu ni kweta, mia ko fiele, kuka wile ko ne batele, meme mpe nzena teme ko. Yandi beni zonzele, buna bukina ni buna kazonzele. E meno ni bo ni tombaka. Me bantu ni bo ni tomba. Nzolo bantu aba ba beni. Bungu me beni mpe ni bonzi. Tala bakote tiani ntungulu wena. Yandi tetu yena. Nti kazolo songela. Yandi bungu, bu bakula musamu babu na bona. Kuzaba butieleka bana ntungulu. Ka tala kuzaba butieleka kulongoka, bonso watetele ana. Walongoka, wasungika kisalu. Walombo longoka, watekeka kisalu. Tata sasa miaka tete. Nge kulongoka lako kuzebi ako kawona ako wabaka matuma ma bantu. Ani sikwesa. Ka tala longokele tumolo zaba, baka matuma bantu mo zaba kuba sungika bungu luzabu lwena ko. Kusabu, sabu, sabu. Ka babingi, ka bazolo ko balongoka, ubana ubebe kwa kuma, twala. Kani buka mono mona nkunga wa tata nga kaburo nkunga ngo zunu kwa, ka nkunga wa beno katele bidunga. Kuta dinga ko mema wa landa mu nkunga. Bungu ta kwa landa kweno longoka, kuta kwe longoka. Wuma kwa tula nsatu nkunga bana kuta wa zaba. Nsanu mona babingi ka nkunga kata wa zaba. Ka mvula 10 ke kana wa. Kaka zeba kumutanga mukunga. Est-ce que nzaki banani musamu ti ka wa baketi, talanda keno binona bia mukunga. Ka ba kutulongela? Ngeta. Ngungu mukunga zonza uzonza. Kanga kulanda ka mikunga. Kuzaba ka mikunga, bundu bukila. Nyaka ka tula nkunga batengi bamanisi kwa. Bungu, bingana bibako na mambilu. Mambilu ni mikunga. Mukunga batengi bunzonzi bwabansoni, bukangamane busuki. Kanga nkunga bulendi yawu. Tingana kwa bageni. Ka. Ni baba na micro. Est-ce que comme tata nguna mia batinya tawa? Ngeta. Ngeta mwa ko. Mvutu kwa gena tukuta zondo kwa mezo. Nkunga me tata ngana ka luta me wako. Est-ce que me beno lutanga ba me wako? Nta luswasu, ntangu za ka beno bingi luba. Kani zaba ta zaba ti bantu bata tanga mukunga kuna. Ntangu zakaka, ambo ka bu saka vidéo zo. Ambo ka baka bana batangaka mikunga kuna. Buntu kaka dibaka bo. Buna beno kani wagana kaka ni ku lupangu. Mazu meno kenza lukenza, ka malebo mamingi mamingi. Nga luzi songa sa mfonka yi lukokesanaka. Mazu, uko tula kuna lweka ba gang, luko ba haut-parleur, na ba lanceur. Ka bo bongwana. Konga ngwami a tata mwa. Ntangu na ntangu, ntangu kwa tuzaba. Beto na beno nti tuna musila ka ngolo otezekila. Kabu dia mukunga dia dinene neto. Mikunga kulumuka, mikulumuka. Ka beto bakwizi baganaka. Nzo mayaka bala mitanu. Kwe ntundu mungwa pe. Baba dingaka bio, bokwe fiela kwa mfela fefa wini fefa kwa vinzuli yogo, nlaza, balaza. Ka beno lwene bia bingi, ni wo kwa lupotela laka. Ka tele ko zimbazi luta kotesa, mwana wa fioti ni singa saka. Ka lubonga kaka ni leçon tete, meso beno ka mazaba kaka ni tima ko. Mwana wa fioti ni tele dumunga kata dumunga, ka luta bakula kaka ni tima ko. Ngana nsa tima kata so, nsa tima kata so. Ka muta kulutala kani fioti ko, ka mpeve zeneno. Ntangu tubete tukwizaka tulubwana, ka lutubwana kako. Ni ko tayimaka. Remarque na reproche ntangu zazo. Kaka ludiangala za ngana bo tukitisaka, bo tulombolo saka. Ka mpeve zeneno ka. Ka mwana bu kata dumuka ni santa zaba kata ntangu kata. Ka dumuka, ka dumuka buna ko. Bu bitini ka dumukina. Mais beno bakula ka luta zaba ko. Ame mbazi ya kwizi kotela kam, a ngunza, a tezo ku ngunza ti. Ansi basi ya tezo mu ngunza. Ambe luwa na mpeve. Ka bwa ko? Ba beno ka lusaka bitezo, beno luwa na mpeve. Mpeve ngunza, bo tete, bo taka tu ngunza ya sika mawe. Muna ka bibaka, baka dumuka, ka dumuka. C'est-à-dire, mpeve yita makoka, tala mu zulu yena. Bu kata dumuka, kata dumuka bweni yo. Koke se zaka se mu kati dia, ni twandi, sikamani. Sikamani boko kabe. Ka mpeve wita kwiza nge zingiri moko ma kupotarele kwaku. Allez mpeve ki kazubula mwelo ntima aku wakota mu nge. Nge kuta kumubwana. Kani mukunga wa bata tanga mpe kuta kuwa, tanga ku mabanza maku mayambukiri. Ka mpeve kuzitomba. Tata ti, mpila balilongesela ka yawa. Ngunza mpila yi ku kasambilila. Ngunza mu mpeve kabaka. Waba lutele. Bwe balembolo zaba ka mpe lembo ya lembo. Ka bunzonzi, bo ntama ka wabwa. Ka beno luzebi. Bambe batâ ti ka beno tubatikiri. Babingi ka nwana nzaki. Tata Sala Banzi, tata Kola yandi kasa ngolo mama na bana basiri. Bakento bana babansoni beno bibusi batata, batata banzuzi. Lusambulu ka bazololo lo. Ka mu mvita ngolo babaka badinga, bo banwana mvita zawu. Ka ba beno mpe bidimbe, kaka ni kudifila ka bwa. Bon, mia luwiri kawa. Ngati meni baka kama. Ngana mfunu ntele ti ndalongele ko. Katu. Mio me kalonga kwa teti nsimu ni ma. Yela. Yela nsimu. Mvula kwa kaza ku Pointe-Noire ta. Mvula zeka, kani bonga na yo na yela ni mvula 5. Mvula 5, kasa sisa mbongi ni koke. Kabo kasa nsimu mina me kalonga. Ako yina tangile ni tele. Yo kwa me kalongo kaka, bu kata vutu kwe sina sanso ngo kwa yandi, be, manzulu kwa kata kwe. Miamiansoni mi katela beno miansoni mi, miala mana longo. Miala mana longo mi kadukisa miamiansoni. Kaka la sila mi nsimu. Yani nsimu kwa kasila, mi nsaka kutulu na kasa ka bambulu mama. Mu kaya tata Milandu, yiri soni ka mo mi miamiansoni. Bungu ka luzaba tala mu meso. Bungu ka luzaba kela nsimu ko. Mu kesa, kengi wo si, yelo ambongela kota zimbana muna tima. Kenda ka babala. Même sama lufwa kwenda kumwisa mpasi. Sama lufwa kwenda kumwisa mpasi. Kesa wena nkenge wena ambongela kuzima sama lufwa kutabukiri ngambu. Kwa bakure tiko. Banza ni bone tsuka ka boko mene mvutu kukanga mbata ya luse. Bu ko na moko kuna kani tima ko. Tena muvumbula. E bu yula mpe nsamu kafwiri mpe kuzaba wo. Kanga mu nsana kwa ta singasa. Tuta sala ngolo kwa bakula. Allez, ni moko yaka bi mama nsoni, ku kwenda kuri bunu wale mabikula, ka kuti bunu ka bazebi ako. Ni moko yaka bi mama nsoni dinga wazaba. Kanga mpe mpe na. Bungu nti, buyumba bwingi bwenene. Nde mvwene. Ambe, bo batiri na meno ni bo dia masanga. Mpeve bo batiri ni bo sarila yo. Ni bo bakula ni bo yikota mu nge. Beno, bu malubenga, tata kasaka tima. Tata bu kalembolo sile. Ku dibundu ka basiri tima. Ku dibundu balembolo sile. Ama nga ti wa kwe sala ku dibundu. Na batekisa ntoto kwa kuyirikiri misamu, mia nge kwa kusambiri, kwa kukangiri mafula, kudiri mvutu ntangu zansoni. Watekisa nge ukwiza kuvwanda momo kusarilaka. Wata ti mbangi, wa tata, mama, mfuka yina ku kuzaba ko, nge utambula bidimbu nga kusalaka bio ko. Ka mabenga, nyongene kwe nyongene ye bantu. Ambo mienge beni mia toko tala, bifu biaku bia, na mavanga maku mia toko tala. Nkono wuna ku tata Mpungu toko tala. Ka luzaba ko si sembaka sembaka. Ambe bana samu na muntu uta ma mone bo. Wa beno ntele kaka. Ka bana samu na muntu uta lembo mona. Ku kakwizila kuzaba. Leno kwizila mu bimbevo. Leno kwizila mu nkangulu za mbakulu za moko. Leno kwizila mu mpila ka mu mpila. Kanga ka kata ko matombele. Ni ba million mana mana travail je basa mu nge. Abunu mama nsoni mo mana mazungana. Mbongo kwa kwa mbe ziku wa, kubaka mpe kani tima. Dinga bakula lukayi lukangamanaka mungwa. Ntina yisalaka ntoto nti. Bo mfweti sa, ngatu kuna kuna batikila kuna na ya salami. Ntia tata ro ntia mama yo ko, mwana baka yirikiri samu ntele nsayi moko ni bisiko tika boke, siko tika bantiona ka mutiona mu nsayi. Batêle ti mwana tambula mwana dia. Nsusu mbongi ya diaka sanga. Ka beno mbongi dioka ludioka kayo. Ka luyonena bala lulendo. Wena nula baka ntia, ka kuluzola ko la baka mbongi. Ka luzola ko la landaka milongi. Bo ni bo bela muntu, ni bo bela na bunsungu. Nsangu batêle. Bwabu, mu miangu mi kakwendela. Miangu mia tinsuni aku, miangu mia timpeve. Nge bena, nge bena kwa bakiri mvutu. Gana kwa gaba. Buna kwa bu wa mvutu aku baka. Tia wuna mona ntangu zakaka sama, muni sebu. Tena mona baka mambu kani baka. Na mona dukisa mambu kani baka, kutiri kwani. Me kana sala ni sambili ko. Me kana sala ni sambili ko. Bo wuli mona mi kwa militaki kani wa misuki na. Kana sala sambili. Anta samu ni sambila. Abuniti. Me sambila kwa me katika ku mavanga. Kuma ti batêle ga. Nitu kelengani. Ngana mazono tina di. Ngana mazono tima tia ngana bonge. Ka ngana bona siri. Mimi dini bifu nso. Tia manja ya sika. Bona bu, e mimi kantama kila ka bona bu mizira katika. Mimi ni mimi bana. Mimi bona tika sambila. Ngana nta zundu kisika. Mimi bona tika. Mbuka zeko munu kwe tula gana. Me ku tikozo ni sambila. Tala sambila ku tikozo ni sambila. Tala tika zingila fi ku tikozo. Mimi kuna tika sambila. Bitezo masumu ke nana beko nga munye kete na ku cabinet kete sambila. Ku cabinet kete zingila kako, bunga nana bitezo bi masumu bino. Wuna mana kwenda ku cabinet, tala tezo ta minzirikiri, ku cabinet na kwe zingila. Mbungu mbiyo ya buni zonza kanzi ya tula mu tuvi ya kuba mu cabinet. Idukiri mu tuvi, na masuba biye. Kaka nzana na yoko. Kani ko na zingila ka. Bubu ku mamba, ku koza ntsaka zu bungu nsi. Bitemba bingi bitaka kutu, yokele mu mpila ka mu mpila, mu nzaka lomba ka bonisa. Bubu ya bingi nzebi ndo mulu zaba, mamba tia sukula koma nge kuvelo aku, na tamu koka yoyo, na tabe bubi. Mboko weti dzunu tula ka muneti muntu, tia tula dzunu. Mana zi nsambili ku wili lumbu tatu tule nkengi ti. E bo nzaka kwa diati ni mayela nzaka kwa si nsambili ni duka mu nwani, nsambili ni mbanza ku mu tima, nsambili ni yirika ni konzeka sila attention. Wameka mbongela tima tia ngana ko ntia samu ni fungula. Kanzila samu ya mbi ko ntia samu ni fungula. Me tala mu nsambu mwa wele fungula saka bele, nzengo ni saka bungu mu tintwari, twekena bantu na bantu avukani, nga meka kama nti ni sila. Ni katira na kwa ni sungamana. Gana ga binsunga, ya ga bigana. Ni nwanisa nzika ga, ya nwanisa. Sambila mbanzulu. Boka katira bantu, mbanzulu na zonza. Mboko ni mavanga, ko ni sambila. Bunga katira bantu, mio mita yirika ba mibote, ani mio bakutondela. Mio mita yirika ba mibi, ani mio bakubelesela. Ami yirika muntu kwa mitukaka. Amu ntima ni nani? Ambe ni mbanzu. Makambu. Tala nge mbanzu la kusunkiriso. Bubi mbo kutu moneka a meso ma bantu. Mbi ka miduka mu nwa ko ko. Mbi ka mimoneka mavanga maku ko. Ka beno. Sambila ta kwenda, kwentelo ka ta kuma ti watele. Bimvwama ka bia nza ka ta kwe sambila. Bia mfunu, ka bitala teta ku mantwala, ku lubongele bele bele siri ku mantwala, ka mga bongo tsikasa. Sungula bantu mona beto. Ukata kutela kutiri kwa. Bungu kutela, kutela, kutela kwa kunkutiri. Ningi nitela ke. Ka kuyela no mujula muna wizi kwa. Ni wana zabila. Bungu kulongela kutela kwa. Tunanga kuta, tunana. Kamba kubenga kutulu kwiza kunzema. Ni wana ukabonga motele. Nga twa bana maye. Ka bo lombolo zaba muni sikuka. Bungu kondo kwa zaba. Na sikuka nga tika zaba. Ka nge balongese mu mpila za nsuni, ni nge ta vutu kota ku buzengi bwa ngolo. Ni hana, tanu tela tikani, tabeno bantu. Tabeno bantu. Tingana tia tinene balugene. Meno kani bani général. Ka meno na baka caporal chef. Ku bantu kaka bataka chef. Eh? Caporal. Caporal chef. Ame chef asila zo. Le chef. Le chef ni tapu. Caporal chef, mfumu beno capitaine ntele. Capitaine ntele? Eh, caporal chef ntele. Ka caporal aba ntele? Ndio kalo mulitomo kwa ba mu mpeve. Ba mu ndunzi. Ka sama ko, twa tusungukiri. Caporal, eh? Chef. Caporal. Yo ni grade ntete mu lari. Mfumu bo ibaka. Mfumu ku matu kabaka. Ku manima kabaka. A kati kabaka. Bo kabela ku matu. Ntangu fweni, ntala matu katala mankangu nzeka, ha? Nata. Wuka ku matu. Ni nge wukasongela bantu ka bo babela, ka bo basila, yeni mandanda mama, ha? Nsoni bonso militaire babaka ku rassemblement. Yeni directive, kabiri pitini, ta, ta, ta. Bo ke ni mana kaba bitini rassemblement yiwiri, nsa ku make kaba, ha? Ku manima. Ni tala ke katala bitini bie kasongele ka bo bidiatila. Bana banungisa ka bana balombo nungisa, ni wo ke kena wuka ku manima. Ni sungamana babo nsoni. Bu kameni mana sungamana bansoni nkombo zo zi kamweni, wele baka kati. Bu kabaka kati, ni bikunku ke kakala. Ntala bo bakagana nzengolo, yeni nzengolo. Bo bakagana lasu, yeni lasu. C'est-à-dire bo bayayasa, basembele. Bo basiri mérité, basiri évoluer. Wuka ha kati, kabiri bitini. Beno ta landa. Misamu ya yene, longa kalonga, bu kabaka kati tele mbila, tele mbila, maïs tiena ko beno bona bu lusiri bu. Wuka kati, bo basaka bunzonzi, bo balamunaka misamu ka kati. Ka batumaka kwa ku matu. Tasonga ti meni mfumu. Batâka ti mfumu, le dernier mot lui revient. Miamiansoni mita yoka ku zula mene diama, nsuki na dodi ni gana, ni dio lusala bo bani bulombo, ba, gana mabwila muni zaba mioka ni gana mvutu. E gana katomene mpe ni mekwa mpe, ni kemboso. Mfumu ni bo kaba. Ka bata dinga ku matu nge wuka ku manima. Wuka mfumu ya yibi. Wo bata dinga kati-kati nge wuka ku matu, wuka ku manima. Tari mona ti wuka ku, wo ntia mfumu ya mpila ya wuyo. Bungu ka kati nge kwezika fweti kwezika, nge ti mfumu kata singasa, musamu lembana. Nani ntela mu lumputu, diriger, c'est répondre. Donc, ta twasa bantu, ta zaba ka bo lendi twarisila, ha? Bantu, ka bo lendi turisila bantu muna mudelakani. Ni nge kwe nwani. Bantu ni basa ti kakana bakwe, kaka ni mina mieka mia bawu, nge salu tiaku, tia sarili. Nge songele, bwanaka mu classe, tukana kati fwanikisa nzo ni kanda. Nge longese chapitre zaku, longese, tongo longese bubote. Bana bakaka babakiri moyenne mingi. Bakaka babakiri kwa 2. Pe échoué. Peleko bakaka mention très bien. Bon, bo basiri bakaka mention très bien, bakaka, hein, échoué. Ka beno si enseignement mosi ka lubakiri. Bon, bo kilandila moniteur mambu. Okani, ka bu tuna tulongesa kwa, mbo ka yandi bo kabakiri moyenne wingi. C'est que tizoba ni nge kwa sila nsimu ko buna balongele. Peleko babela ku mu classe ko buna bagana leçon ya wuyo, nkombo yi kukari, kuta yula muntu. Ka tala chapitre leka longesa ya ko moniteur, moniteur bakiri mambu. Kwe examen, bala ka babakila ko bungu chapitre ka longesa yo. Mambu meka mambu. Nsangu batama kututela, twaseno mayele. Mpila yi twenena, biaka bibutunga binete bia bibi. Ni aba tutelelaka, bayuri kuna. Ngana muntu mpila yo sabu ya basamfuza yo. Boka kweba. Kani, keka ba nkombo. Keka ba mbwa. Ninga mpe ni konza. Bakaka bakugondele binama. 1997, wata Monaco. 97 aba. Voilà. Muntu wafwa malu ma mole. Bu kata mona mouvement ta yoka, ba ninja, ba sebo, tatu, yeno, tatu, ah, peme, na wandia malu. Dila kata dila, peme kata dila, na wandia malu. Ba muntu mpila nti kaba malu malunga. Buna tala malu malunga ma banana, bu kirita, lo yenga lo yadi, ah, regretter kata sa malu. Sa kiti bana peme nguria, malu malunga nguria. Zirika kiti zirika. Ni tata wata ti kani mu kubakisa, malu kani ku, wona ngati memi wa ya kwa lumelenda mu yirika, kampe tia wasungamana wabo, nenda mu fwila tia. Donc, biakaka, bifuma ibaka neto bungu bila na nsansa. Mu bungu dia mavanga ma ntima aku kani ta mu bakisa, ta mu kobela kwa ti na meti, ka vuta kusa mavanga ma mu, ni miro kulongele. Mafunu longele, tala bunzonzi bwa tulandaka, na sunga tusungamanaka. Beno kana ntangu lubikula misamu. Beno kana ntangu balusila travail, bo ka lukuzila ke. Diambu eti, meno wani lutelaka, e bu nitâka, ni bu ba ndoki, ni bu ba magicien, ni bu ba nganga mpori, ni bu ba tiyala, ni bu ba ka nsa tezo wena, yiza twasambila. Mais bantu lukumaka. Ka bu kwiza sambila, tiza landa ni tieno. Mitieno mi tulandaka ni mie. Mu mvula yi ya 2025, e batutele, wa ntete utusadila mvilukulu. Zola bantu, zola bantu. Mboko wa miyange beni, mboko wa obligatoire mvula ya 2025, mvilukulu zola bantu, kata bantu, obligatoire ko bantu babansoni, mina mina misalu tusala mi. Wolo me sala mi mutari. Me kani badila mvutu ko. Ntete me kani sila sambi. Me bu kwiza bu tutala sami wo, bu tumakasana wo, samu wi. Nge bibi. Eti mbangi, tintokolo taka mu mama yo. Tuzonzi, kanti nsangu, ata nsamu, ni bakula kata ko bakula. Wanga nze tumbeta nsi. Me bu kaba tako, me ntele me ni bonze, ni baku ntambula, ni baku nkarila. Kani sakana yu mpongo. Una sa grimace kazana na misalu. Wo bwana mbongo zako, pe me ni teketa, nzeka teketa kabila na misalu. Ncho ni zolo muntu. Sami yako ni waka, nani landaka. Kiri ti me yani kana ka yirikana. Wu vwambo ni nzenga ka ya mu, sila. Mais sami yako ntele ngeta, wo musamu nzebi. Yandi wo kina. Mina kaka asi. Bo ka birita kwese tio kani basile batele, batako mufulu kuti mtini yani, yani ka bandenda ko. Bungu tungule nandi, mbo kalenda, musamu wawu. Ke na mbeta ntsiko bakwe tini ke misamu, bakwe dioke ke misamu. Na mutombo masekela ku ntsamu, ibinete. Buna batata na bamama, tabakuleno. Nio batata ti tala kwa talaka, beno ti lumanga ka vula vula meso. Meso wa lumanga. E nti mu mpe lukondo. Upanenwa. Tia nzuri ngana ntia kuma kabakila malongi. Ngati mu réseaux sociaux, tutaka mu Facebook na mu TikTok. Wimbi tamu. Tifuta tibote. Ebu ntaka. Mena mana tati mbuta yini kwe, mbuta yikedi ke kasansumuna. Kani bana wonga. Inda ntsana tini ndamu ana luve. Oku bede kaba tutele mbila, endeni. Kuvoma tutele mbila, endeni. Nzebi timboka kulu. Kuma tika tena tibuku tia muntu kwa ti wapinda kwa. Ayi, mboka sa tsuka, mboka basa zaba ti muntu, bebe ga wuga. Mega muntu, uvimbi. Meta landa. Ngeta. Kaka nzola ko bantu ko kotaka mu diki. Mutambikila kata ko tulo kuna wo kota kwandi mu diki samu miake katina. Me miangu mimbakiri mongi. Kumfwisiri nsoni. Meta landa. Ngeta. Eni bo tata Mampungu ni bo kabwana ko beto. Na babiba mpe ni bo babwana. Bubu Satana ka lukwe tina, bandu ka lukwe tina. Ka wakati bama ngenge ngunza. Wele vutu dia kwa muntu wa kusila travail. Ka ntangu zakaka muntu wa kusila travail mu mission kwake ku mpelo kwake. Ka nge ngunza. Talu lendo kwa di. Katuka mu ngunza nda kota muna mbo wesakane kwa. Bungu ku Kongo yo ni étape ya ma nsukina yo wenda. Ka nge vutulu koka ku banda se kuzeba ka nsi sambila mu ngunza. Ngunza ka yinyonga ka. Kani bo kambo lukwe nyongele mvula vula mu samu ya mafwa. Me mvumbi kwa loka kuntalamana lusini sakati. Onde wori ya mama duka kufila mami. Bubu twe mu kati dia dibundu, bana baze bana diambu na tata na mena nguriana. Tata Masamba, na tata Matwala, utwele nzeto. Mutiri kulubanga twekene. Me mu décision dibundu. Bu mutiri kulubanga tokweno. Bo nani nyonge na? Tata mona kusa, kambe tuta beno mu kutieleka. Nani nyonge na? Me kuni faka nsatu. Kari bunu twari saka. Nani nyonge na? Sala ni nene mimbaka. Nani nyonge na? Ka wula yirikiri mazuzi nkumbu lukudutonda. Bo babakina balombo lubaka matondo mamingi. Kenzi wa munene wa bele ka wuyokele mpe bu, bote bo ni lutondele bo longoni. Balambuli koko na balombo lambula koko, na sarili ko na mu mpila na mu mpila. Matondo longoni. Ka tabakula ko. Kani nana ntangu sa nyonge na muntu. Mulemba batele ti makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Tia kungana, matondo, kungana tio ko mpe, matondo. Tata mbo kazaba ka ntia mpila kaku ngana natio. Meni boni, wo luzibula meni boni. Bungu yandi utaka kamusanga ti ngana yandi ngani mpasi zandi zingi. Nkorola kwa wena ndi. Nge kuna na nkorola ko ntia ko songele mpasi zaku baba nsoni. Ka ngi ntangu zakaka nge mbote kani nge tatu mu yabakana kwa kwiza. E bu tomo kwe zaba tiona yandi una uta nyongenaka, na nge, yandi mpasi zingi, ni bwabula kwa kutu bwabula. E ni nzila zaku, vulu kwa nyongene bantu ni nzila zaku mpe kwa kuti kangi, toko ti yula me ntia samu. Ngati mfuta masumu zaku, ami ya bateleka. Ngati mie nta mona mpasi, ngati mfuta masumu zaku kwa kwe, ufuti, kangi ku bantu ako me tombela. Toko bakula. Toko bakula. Sambila mayela. Ka bo bakutulongesanaka. Mu lusambulu banama, yela. Mpeve ya mbote yisalaka mu muntu wena mayela. Mpeve kumana kutu kubumina mayela mena kusala bubote. Ka tala kuna kuna mayela ko. Mpeve ka yisaka ni tima ko. Mulemvo weno kabwa ko. Mbuta muntu. Kuna na samu kanda ko. Mama Butiri. Mama Butiri. Kaka ti buta ko. Leta yanso lunga kwa yi. Nzuka ya noko l'hôpital mpe za lunga kwa zi. Nzebe ka ntita dila tiyuvu tio. Tala muntu, mpasi nti sa kwa twe beto babansoni, kaka ta tala musamu neto meni ga malgré mpasi zina tumene kani sina. Tio tibote sika basika. 50 000 ka nangu ni kasiri, kaka na misamu kwa. Mais 50 000 ka yena. Mu bungu dia kikindi. Ka beto quand même 5 000 mu hana kwa musamu wa dibundu kata mona nsamu wunene. Nangu na funda kahana, nsamu wa nene kata mona. Ka wena ko tina tabu nga tina ngana nsala ku kani. Bambuta batukiri kuna mbanza nzitsi, ka bana tima ko beto tabi, kaka mu kaka nkinzi mwendo tu kwenda, batu, nyana bateti, tabeno kwa maba. Bu sikama, samu yelama wu, yelama. Parce que tinsuni tingi tutekisa ku mantwala. Même nkinzi wa. Abo tutata ti 2025 tuka tuduka. Muta yango na musamu wa kwa rabu yena. Zéro fois. Mais beno mposa kana bana kana tima. Kanti nkinzi nguria yelama wu, wu yelama. Mais muta nguria yelama wu yelama, beno lubakiri nzaki za lubakila mi, pata mi lutaka. Bon, menje kuma tuna mana tuka, aka mbongo kani, ambo kani nsiri bu, ambo kani boni bwana, ambo kani boni sa. Nkenge nzila mpe na tekwe ye, beno ka lulenda ko mbaka meno ka. Bungu me beno nkenge nzila. Ka me bubote, me kani baka ko. Ka kani bawu baku nzungiriri, ye dukile sika nuko bawu. Sanga mataka ti ka luvulani bina manaka ti tabiki ti ngandi kangana. Kanga ta kuti, kanga. Ta kwa ti me mpasi musamu wa yilama. Beno ta landa? Ngeta. Ta kwa ti me mpasi musamu mpila ni mpila yilama na musamu, me mpasi musamu wa yilama. Kubindika nu, nge bu ta bindika muntu wani zebi ka tia bitezo kena. Wuma kena nge ata zaba. Bo ta bindika muntu. Muntu me mbongo zo mfuta yandi tukoto nani mfuka. Meni zina yikila misamu miamiansoni. Ba muntu wo ka mbolo. Muntu wo yeka mvumbi. Muntu wo yeka mbevo, même tilongo ti kanwa kata zaba ka bo ka sumbila tio. Mais nge mipata mia ku yandi ta kela. Pompa keno. Akutu, zana pompelaka akutu. Me ta landa. Batulongele ka tumamana. Tia kaka tinene tia ngolo, ka luzeba tumamana ko. Wutio nungula tifuma tinene, beno babansoni ka luzeba tumamana ko. Ni miamiansoni balongele yala, tala tumamana moko ako. Kani. Yateti mbuta yi, tungula dingele nandi, mu misamu mi mu luvilakana. Yo ka bakuri yandi mu tikesa, ku kwiza mutela nsamu wa, kaka ku kwatana lukwatana. Bobo ka zaru mu tikesa ku yika tima. E bantu ni bo ni zolo. Kuba ka kuba. E bobo kayenda bantu bino mu sa regretter. Ako kaka yenda, ndo tia ku Pointe-Noire. Ku tikesa ngo regretter ba mu saka. Bo ka batuzi. Bo ka tuna na tuna nani. Bimpongo mpe bakasa bo mu kwe se mouvement, mu kwe se mouvement. Mu kwe se fair play. Ka kuna dimba meke. Sante, me kaka muntu kwe se lembo ya, lembo. Ka ba obote singa saba, singa. Me malanta ntati muntu wa mubika wena, koko. Musamu kwa kayirika ka ulembolo delakana bantu ba mu belela. Ka wo kayirikiri, wuta lu muzolo beni, kani mbo kayirika wuta bantu nsayi. Wuna kembo salu, kembo salu, singa salu, singa salu. Buna, tala no mukinzi wubela ngolo. Bena nitu na balombo na nitu batunwanisi. Mavanga ma timona mwisa mpe ma monekene, nwanisa ko batunwanisi. Kame ngwele nsangu, mfumu za luyalu wo za bwela. Commissaire si twasa Bakongo bo za bele, za ba batatu. Mu civil, ha kati dieto babele. Luyalu wo lwabele. Ka bavutu kutela tia, watomo luzonza. Mais babingi bata landa, ututa, watomo luzonza. Watomo singa. Bo kwa mpa vutu kuteseka na mazu e mama. Watomo lusingasa, buna bwabansoni. Nana batelaka ti mpeve, mayela. Bunzonzi boko baketi badi bakubika ti tala mete buka buyoka. Buna bayoka nga mbongela mwana ya bili. Mpeve mayela. Tata ti ntwarisa, bana mayela, zaba ba mutu. Tala kana bakukota ku ntia, mal, ni nge timuka. Ntangu zakaka bwakaka waya kwa kasiri tia, waya, tieno kwe yoka kuna. Nga tina bakisa, mama. Ka nge tala kuna mayela ku, ni mutu. Même si baka mbikulu zakaka. Mbikulu bizigana, kansi fonda ka basiri ya, fonda, mu kuyayasa. Bonso bwatela, ame bwana bwa. Muntu bwiziri ka me diambu nande bu ni vula ka muntu dudu. Muntu atu ti muntu mosi bu kariri kwa nango. Yirika ka mu kariri kwa nango, me bani ta pusa ku, me manisi. Mbona sasa mu vutu ka vutu yirika, bungu, nzila, bimba kudu mena kamena, kamena mu, nzila, me manisi. Wo kani bo butele ni boko. Donc, me ta kuyela. Me kani kulomba mbongo. Maka ta dinga untshinanga sa. Si? Mpasi, ntiana kwa masa mbongo, kabo tiana tama, tama. Kansi ni teza ka tatu, mu kuteza ko nangura sika mo tata, bo kana lugulu puta matama, ha? Tata sika na sika mo kana nangura mpeve. Nguria mpeve, ka yaya na ka, na ka yiku yaya sa ko. Mina midukisa kini mina mi. Waka sa me kala ka kwenda, kaka mona ka, mona mi. Bungu mpeve, ni mpeve, mina mpeve. Mpeve mana kuna kana ka sira, ha? Mpeve, ka sira bungu. Buna, tabeno mu lusambu. Mabanza ka mabandi yeko, yeko. Ku tuta kwenda mpasi zazingi ziri. Mbe batutela. Mpasi zazingi zita ma kwiza ku mantwala. Ka ntwarisi tulwene kumi dia mina. Bo batumamana mu ntwarisi, mpasi zina ka batoma za mona. Ka balomba tumamana, mpasi zazingi bamona. Mbe batutela. 2009. Tuka ti batamona 2010. Lumbu ti zaka mvula kwa 15 ans. 15. Diata mitatu, diata. Nsaka kata tiri mabongo. Kata mweni zo kwa nsaka, mbo zitoma ba. Sungula beto tekela mbongo tasina musinsa, waba tutele mvutu bakarila. Ewu muvili kwa gwena, civil. Ewu gendarme. Ka babole bele laba. Baba bakiri mpe babole. Na batomo semba kwa kwinje. Munga mitieni na batomo semba. Nge bakuluburi 15. Tele mpe ti mbangi mu 14. Ka kuta vilula mayela ko. Bo monekena kwaku. Bana mayela ma. Tati tika mina ko ni tani. Oyo meni nwana bantu bakuta kati. Me bitini bio ko nwana bantu. Ka bitini ko nwana ka bantu. Ya titini tia musuni nwanaka muntu, bungu tisuni lebakana ti, lebakana nga mu mpeve kana kunwana. Tambula dimbu babavelela, mutambula mpeve babavelela. Dimba bavelela, dimba bavelela. Tambula dimbu babavelela, mutambula mpeve babavelela. Dimba bavelela, dimba bavelela. Kuzolo kwa tata ka kwa nzonzi kwe. Ya kuzolo kwa tata ka kwa nzonzi kwe. Ingeta, ka mpamba ko, ko na wa wasukina mu zu ko nsamu miyilamane, zonzo kazonzele ka nsamu miyilamane, tala ko na wa tia ko. Ko na wa sa ko ti, banza kwa benzi ka nsamu miyilamane, ka ko na wa tia ko, ka bu bâ ko. Te wula wo ti tezo, te bu wa bâ wa tia ko mati. Ku banza kwa miyilamane. Bu ta dukisa kwa zulu mavanga yilama mayilamane. Ni ba mweni. Ndombele mvula. Amba ka beno bu ta sa bo ni bo lutele. Batekolo ya lembeka. Buna ka ta ma minute ka bavutulu tomo ya lombesa ku yokele. Bazibula mpe nguria, zibula. Amba ka ne bu ta wa. Ka bo nzizi yula. Kani ya ntete ka ya beto ako yibele, ya batantu yibele. Ya mizolo ni ya beto beni, nga ta komba ta tomo yo, sukula ka bakati. Bonsa bima na yokele. Tina tsamuna ni vino dia bandakane mu nzo na tsamuna lolo. Nsa bima na simba. Kana simbila kani, kana bela mpe mvwatu, wa lusambulu. Muna benzi, muna zonzele mie. Baba tuvwidi, bena bitini tele. Nge ta sala koko. Tele ko yandi ta sala. Bo yandi mo kwa zula mpila yawu. Me nani nzena mu kumutuka sala zula. Pompe na tima tio, pompa tiana wona tio, pompa. Bo bazonzaka bakanga meso. Tuka tulu. Aba tene mu meso. Bon, me bu ntazi na geste, ntazi ka taza monoko, ngeni bo sala. Amene zimbakana nti mo bamba kuri geste zini. Mu bunzonzi, mu bunzonzi, ka bakangaka meso ko. Bo daba basambila ka bakangaka meso. Abo nge bu kanga meso, tsungula makesa makani muna kenge meso. Ambo ka ntantu kwisiri tokolo kukanga mbata, luse bu ta zibula meso mburi ka malengo wa tama. Yiri kiri mina mika weyi. Ame sa bantela. Mwana wu bumpumbulu bwe nani. Basi mbonga ba neti ku l'église ya Kizito. Mupelo, numvutu kata mudila, mupelo kenge meso mwana mfukamane. Ka uzibula meso, mupelo meso makanga, kata leba ntambi. Na mama munata, wele kwandi. Mbuka bikula ka yaka, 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 ta zibula meso mwana ka usila. Bo tu yumba ni nani? Wewe na sambu tika tasa kata zaba kuta kwenda. Donc sambu, donc tala sambu mu ntima mwana tiri ta kota mbaka ti zaba, tika buta bako. Tika zonza buna wakiri, zonza kina mu timpeve ko. Yabakana kiri yabakana. Nge mamba ta kota mu matu mu mbwata. A pompi wena mamba, mamba kama ta kota kuzaba ko. Kuzaba. Ntama ti nsiri ke mbwata mamba kani dema ke ta dema. Bo za ti mamba kama ta kota. Kâ nge no ka ta yeta no sa kuta zaba. Mwana, tatele ntangu yo sa dubuka mwana. Wele kwandi, bawu ka bata zaba. Ka sambila bata sambila. Amen. Bata susuka mwana ka bina. Ambo kasi. Mwana keri kwandi. Elima. Nsita ya bayoka mayela. E kamene bo, nge kusambila wele nsita ye mbi kuyokele, ye mayela, ndunzi kata ku vwalangasa. Kusambila bele sami aku ke muta toma. Muna ni mpasi kwa ta yika maza, nazi. Ntangu nta kulutela. Ame sama tele. Tata no bakoto, beta ba musamu, kangura musamu. Kunsa malo kata kotesa, kata banzo ni mpana. Lelo muna mpe kayobela no ko tukuta ka tukuta, mpe ni nsunga kita kwa kuni. Bakaba kwenda ku kabine ka tuma ku tukusuna ko. Après ko kotsa kotsa mbala. Ewe. Ah, bon. Sarte nene, ngona sa sarte la. A mpeve mabanza. Mpeve zu. Mpeve mavanga mo mata kwe sarila. Mboko ni luzabu, dinga wabakula, dinga wazaba, butieleka ni nsi, bulembolo butieleka ni bwe. Me ta landa, wamana bakula bitini bia kufuta kwe mone ye, mpasi ko. Bu kwa tula wuma musamu weku, bu sungamana bu tala. Ntangu zakaka mpe kuzonzila kusala kansi bu yoka ta yoka, kasiri wayirika. Nge wele kwa, kasiri yirika mu samu katimba. Maka tukuru bata buba nkuba, bata mutala kazeba ka mitambo, ka tata nti, ah, sete bidimu na bimangu. Nge wele kwa, kupompa ka basiri mu biki. Bungu ka tata bo ndunza nge yele salaka, yele kabaka kaka mana mana. Mia mpeve, mu mpeve miyokela. Miyokela kati sakeno kebi. Malongi mamane. Ambe tata ro se wote ya. Mu meso nti masaka? Lwaza. Makutu nti masaka? Lwaza. Mutima nti masaka? Lwaza. Moko nti masaka? Lwaza. Lwaza bisaka. Biso tati zonza bi? Zonza. Tala kwa kutariri. Kâ nge zebi ka bo katele. Nge mfumu yena aku, bu katala kuta zaba ku mika tata. Nguria mfumu aku. Katu. Bidimbu kata songela nge kutama za, nguria mfumu aku yena. Katu. Avo mbani zenga ntia, ka bwa ko. Ngeta. Se kuna nguria mfumu andi ko. Bu lomba na nguria mfumu andi, c'est que kuna nsusu ya mbongi ko. Bungu balongesaka benge kubaka ku, woko. Peleko wabaka, ka kusungamanaka ko. Se kuzaba, ko duzu kuzaba ka zo. Yetana ka kuzi yetana ka zo. Ante me kanisa luwana mpandu. Ka wunya, nde katala ti. Moyi mama kasa bongela bwa yala bwani. Nga me, ansi na kwani, ngati mbwata na kwani. Ngati nkelu na kusi. Ngati nsamba na kuta. Kani mwana kani tima. Me ngolo za na mu zu. Me bu nisambila mpimpa na munu, me bu nitâka tata ngana lungamba na mulondo lwa mbanzu luna zu. Me ni bio ka nilomba ko tata. Bu ngamana kungana ngangu za mbanzu luna zu. Buna ka nisimba musese bu nibanzuka musese, na matatu musese walema tiya, bu nta wa nango na tiya kaduka. Musese mpe bu duka tiya. Bu ka bu nta banza bubele. Bu ka mvwale bu nta siba, bu nta gana ku tingandi, ya sa bidimbu na bimangu. Bu ka bu nta banza, mina mi nibanza, mikotele mwamu mili yilama. Musamu mbanzu. Aka kuna kukena tata mabina mpaka mabwire kaka. Tata bela sa bidimbu na bimangu. Pamuka muntu tele timbana. Kaka ni musimbiri ako. Bantu be kunidila mvutu, be kuna mvutu. Kaka ta monene tie buku. Ni téléphone ka miyokela. Kati mbangi ba tata. Kani mugena kani kazu ko kadia. Katele timbangi, tibisi. Nge tala kuna na ngangu za mbanzu liko. Na zu ko. Bwe sala bisalu bia mpila bia distance. Nge tabi, katu muntu katu kuju kotaka futu dia wutu. Mbele tinzu tia wutu. Tabi ki katu kuzakala futu ro kasimbaka. Ba wo kuneke ku les États-Unis, ku Japon. Ni bo musarisi. Ngangu zo sarisi. Izo nzo za ku. Tata mama ntiende. Musu kwa rori tele mfumu ndama gana mwa kimbangi. Mu convocation ntete na baba ku tribunal. Ya ku grande instance ku tribunal ya nene. Tala bu convocation encore ku tribunal. Ah, tu gagné procès ku tribunal ya Ntchetche. Wana yi ya Bakongo. Kaka pe tufunda ku grande instance. Ah, mama. Ni bonga téléphone, ring, ring, ring. Ah, mfumu. Ah, diambu dia, kwa tia. Ah, bu nsiri batele ti mbazi. Muna mbazi fona tula ku grande instance. Aka bo fona kila mfumu. Angi kesere. Ah, mfumu, angi kesere. Ah, na bi téléphone mbui. Muzolo tâ ti telamana ti kesa. Enda wa, nge kesere na. Enda wa kwa. Munu kwe tula mpe waya. Tata mama tisile nde. Tutondele. Banlongo tukubamane. Ngeta. Beto salu tayizi sungika. Kingunza tusungika. Kimbangu tatele mu 2025 tuvutulu tuka. 2022 tazakala. Janvier, le 17 janvier 2022 tazakala. Le 17 janvier 2025, tuvutulu tuka. Ya timbangi tuli tuka. Salu tuka kutuka kama. Ntangu yi tuzakale ni mu tuma sungamana bitini, na mu yambula. Babo, bena bunsungu, bakula bena bunsungu na balombo na bunsungu. Tata mpe ni bu kabavukasi. Muna bitima, bitima, muna mpila, mpila. Ni bu kasongele mpe bimbangi, bile ni songa buna bwabwansoni, mpeve mayela. Mwana tambula. Mwana bukolo. Mwana futu. Nsimu yikufi baka neto. Ngangu zike mpuna zikufi. Nga meme yokele 17 janvier. Nga meme beno lwegaka. Nga ni mwana ti kusulu. Kuma tuwa kulu tele ti mene ka bankulu. Ka ngana zaba luta zaba, tika luta zaba. Tiari tio timbaka. Bo bangula misamu, bantu ka beka occupé. Beka mu nzila zawu. Nguria misamu mana tula, bantu beka mu nzila zawu. Beka mu bitezo biawu. Kani lemvo. Ka kuna miole na mi, ka tutisika ko, ka mbo tutisika. Wuntala mayela maku mena kuna tambula buzoba ko. Ngeta. Kuna mayela ko, kuna mayela ko, mayela mena ko, mayela mena ko. Ngeta ti me mayela mena nani. E ka bantu ta dinga basa tese kuna, me mayela mena nani. Bu tata bu zebi ti mu kwe tula kuna baka mpe ni, baka bu mayela mani mena nani. Ka tala ti zoba kwa ti me mayela mena nani kwe tula kuna. Tionzo ti kwa kubaka. Mambu ku landa. Mwa ka mayela mabele naku. Ka salu tia wo ka lembana. Bakulele mambu. Ka bu ta zonza kwa bu ta tona ka kwe tula kwa mpe mu kono kuyamini. Awa bu tiele kungura mayela mena nani. Ni bu zitu mpe beka ku gana, bungu ni sa bu. Bimangu bimonekene, nkumbu tia tele mbuta yi. Mutata siri mazuzi gogo. Tala ti tabela dukisa mipata buna mikwendelaka. Kuba 300 et quelques mille takiti kilomètres. Kabia kabia mpamba ka biloko yo. Za mpamba ka biloko tukani. Tio ka tifwa ka 75 000, ka 100 000. Batukeni tio ka muveni. Mato. Nsangu na bwabana nazo. Teka na filme ya tisonga kwani. Ina mama Nyere ya Nyere, musi Mbembe, mwana Malima, mutekolo Mayama, mutekolo Bawunga, mutekolo Sula Kumira Mina, mbonga na kutia zinga na mutima. Nsangu natambuli mazuzi, navumbuli mazono. Ka tukane tukula gare. Kula gare ya Ntama. Kuna kutoka kangama na machine. Ba cortège mana telama mu mur ya la gare telama ni. Ke tuna machine makaka, neto sa se croiser machine makaka mata naka, makaka mata koke. Mina mabele naka, mindele, ndombi, matanga mu kati dia machine, bantu nsayi, bantu bayangalala mu mpila zazonso. Mina mabele koke bu, rail yina zeka, ata muna zeka za vraza ntama. Mata zinga, masa manœuvre, maketi kutu tapa. Beto oh. Beno machine luta nata, ka luta tala ku manima bantu be ko. Awa saka manœuvre la toko tala ku manima si bantu, batelamani ku manima ma machine. Beto mu bord ya nzo ya la gare, ka beno machine kusila manœuvre côté ya bantu. Après machine mango, manima kokele kuna manima. Uta kutu pamuka, ni militaire. Avant militaire yo yiza, ni tata dimosi, dita kwiza, eti ano ni malavu, eti kabwe, ni meka ta dioka wu ku mbungu. Ni meka ta dioka s'embrasser, ni. Eka nge nsi kwe, kumbika kwa, ni meka ta sila sa mfumu za su. Eka be utese bika ku nsani bo me, nge tata mema ku nsani bo ta ku nsa. Ku ka dioka ku ngana, ku nsa s'embrasser mu mabunzi. Ame mbika kwani ku nsani bo ta sa bantu, ku mbika. Ni meka ta sila sa. Ntama mpe batikiri kia. Abe ma tata mbika kwani lemvo aku. Tikani. Abe mbika. Après neti fwema na bongele. Neti ana tiamu, neti mu windiri ntu. Mu kibaka tia la gare. Tia nzo ya la gare. Après nta kutu pamuka ni policier. Bien habillé. Na mwa ngulu ani mu ntu. Tibwende tiaku tio tibaka na baya ku nsi. Me ntelamane mu mbinshiri moko, kata kwiza. Yo. Mu mangala ka bizo. Yo, ni tibwende kata kunkamuna zo muntu. Yo, makambo osali. Yo, makambo osali. Mbala tatu. Yo, makambo osali. Vutu ni mulanda mu misu. Ni mudiri tio. Papa, nga sali nini? Makambo ya mabe nasali, wapi makambo wana? Bozala makasi, hein? Bosali mabe te. Mais makambo oyo bosali, bazotala bino mokili mobimba. Bozala makasi. Nayebisi yo kaka ndenge wana. Chéri baluka, oui. Bu tuta kwenda, nzari ikabani. Eka kwa neti wewe jwi. Bata tuka mu simu, mwende bata kwiza. Bata tuka ku simu dia Kongo dia Mbumba, ni mu bata kwiza. Mama yibukizina, ah! Tio ntangu kwa yiri fwana. Nzari ti baya fioma. Bantu beka diata mu ntoto. Mu kota mu simu, na mu naka mu simu dia beto. Mbo ka mama nge kuzaba ka kusi nto yiyi bimangu ibaka. Ambe bu lutomo sikama, bimangu vraiment na tumona. Ambe yini ntangu yifweni ya zonzela bakulu beto. Yiyilama bidimbu na bimangu. Nsi zeto, zebi awu. Ti mama katabila awu banzila awu. Comme nsangu za nguza nda zabele, na yisusuluka, na zingukini. Mazono kuna vumbukiri mindele. Oh, ni bitini kwa beto bele. Eka mfumu Matsoua tutondele, tatomo sikama, tatomo vutu sikama, ku bitini bia beto bitutami. Yo ni muzolo ta kwa batata na bamama, uma tabele avula yinda. Mu bitini biabiansoni. Tala bitusongela ku malonu mutanti. Sungamana batata sungana mu bitini biabiansoni. Bo batuyula, bo batomo tuzonzela babwingi. Surtout mfumu. Batata na bamama ntielo. Tutondele. Balongo tukwamane. Ngeta. Misamu tukwete, ka misamu tukwete. Nani tela ti. Me ti nwa ntia mvita ti. Me nta landa. Me ka neza mu dinga nkembo kwa nza ka bona baleze, mu dia, mu yukuta, mu zinga malu, me mfumu, me ka biya kuna mesa. Mesa na yizi sala. Nsungu na yiza nabo. Tala ntangu ya kangana na samu na nienza ntutu. Yandi kwa Wena. Ka ngana ye ko. Wena mpasi salu tia sala. Kwa bazulu, kwa lo bazulu ka nzena kuna. Ka mavanga masalu ma monika. Mie mpe ni bo ka ntomba ko beno. Bungu beno luta kekololo. Ka lutulisa be wuma ko. Ka lutulisa be wuma ko. Ka lubampa buma ko. Ka bakuleni. Me tata Kalombo zona timuka mu Kongo. Le 23 décembre 1998, me nzeka mu RDC. Ka nsangu za bana ba. Mine tula mina mona mpe mina mona. Ka tia kala bubu. Mina kala mpe nzi mona mpe mina mpe ta kulanda. Mie mpe nzololo baba. Muna muntu muntu wabatela. Wo wizire ka timbangi tie, nandi. Ka kuna muntu wa mpamba kotaka ika. Mene bo Nzambi. Wo kota ka timbangi tie nandi. Ka timbangi tiaku nge beni sala timbangi. Nsamu mosi ni lutela, ka ludingandila ku nzela. Yini code nta kulugana tuka lumbu tia wuti. Ka lunzelandi. Tala mayela mena ko makaka kudingana nzela. Bu nta wata, ni bwabansoni. Bu mazono kana tala nlemvo wa biloko be. Kudingandi wa nzela. Buna mikutali. Buna ntembe za kumpesa kwaku. Bungu batele ti, bu ta sikamena. Bu ta baba, bu ta kubamena. Nzaba ta zaba nsamu ka ntia tezo. Tala nyosi wele sa tsotsa. Tia zaba mbele mbi yirika. Buna kufuta ba mu tiya ka kona. Nzaba ka zaba. Ntangu ni ntangu ikwiza nyosi zo. Meka bonde mbi sila. Me ta landa. Ngeta. Wala nga mboka nge uka kwiza ni si yaka kwa kuzi sa. Bona mpe mu kutala. Sita beno wonso. Muntu na muntu buma bandu boko kena, wa kutieleka. Ka kuyela. Mbongi ya beto babansoni. Bu twizidi kuku, nasidi katwa ko na nzo ani ti me timuka nukwe timuka ku mbongo. Me ndokwe nukwe baka ku mbongo. Beto babansoni muna muntu muntu me lusakumunu lukwe baka ku mbongo. Muntu na muntu kwiza ki kabaka lusakumunu lwandi. Kalembana kwandi mpe yandi beni. Ka kudinga ndo nakina pana. Ndemvo ni sena mulembo nsi. Tala bo bega mavanga mo mena. Sena mulembo nsi. Tala ka bena na moko. Matondo mamingi. Buna ni bo bakwizaka mu kwiza. Buna mpe mi batari. Tala batuziburi ni mielo. Sita bena ya kuya. Ka nzololo wuma bazonzelaka ko ti, unze nsambila kani, umbwene ke bubu, bakuntesele ke nsamu bubu, bakuntile ke bubu, me baka nzololo. Ngi tala misamu miaku mena ko, me sukina mu kati dia. Nga bu kuzi me dusa, kutala nkumu mosi, zole, tatu ya tanu. Wabele mazono même 10 ans ambele kela. Mais bu kani vutu kela même une semaine. Bu kani vutu kela kani une semaine ko. Tabi wa mona. Nga twa bana buzitu. Bu nge wena ko mu nge kaka, wavwanza kasa musamu, wutukiri mbandu ka mbandu wutimukini bantu bizingu. Yandi batele ti kasala sala tio ngati baba na muna nsangi kabakana ta kuzi kambakana, kamisila ko. Bantu bavuka bende kuneke bunsungu bakwe sa nge kambakana ta kuzi kambakana. Nguria botana botana. Basona mayi. Babe tata nganga ni meka ta songa muntu. Mbo batela, ka wiri muta muntu. Batomba tela. Tabeno bunsungu, eh? Meme buma bwe kuna ba. Ni nwana kwa na nwana mu kapita. Wo batele muntu, bubi na bubutu bana. Bo mu tata dukiri mama, dukiri. Mie ko tusa bonga mu tata na mama. Meme mbaku mena nteti mie kamina me yoko mena. Tata na mama la kungura na kabelo. Meme mana sa même le bien la vie. Bière ngura na kabelo ya na kabelo. Kabelo kota wele mpe mbongo zandi zidi nazo. Buna ka dini wo yala munina, no kane kana. Ka me ka nzula mala. Ka ngura nsatu mamba ka. Na tati me ka nsa basula ko. Bon, muni sa nwa malavu. Bunu kutula kwa mbevo zeko. Bantu bata kunkela bunzonzi bweko. Buna kani zolo zonza nsunga malavu. Bani bune moneke. Nganu kwe banzi ke ka muntu aku ntima ka meme beni banza. Mbevo ta kukela nge wele kwa, kunyimpa tuku fête wele ke, malavu pamba pamba. Nge kwa wena wo. Kasi ni nwa kwaku mpe kololo kwaku, mbevo ni kela zita ku kela. Peleko zimbazi ziziriki, nsambu zizina ko nge wele. Buna tala bento ni kabina nani ki salu. Kola na babo tina ni sasa. Kaka na babo ti malavu. Tata Kimbembe landa bunzonzi. Meta landa. Ngeta. Nina kala bio. Bio bina nti bu nta beta tala bu muti mpeve ka bikungana ntima ko, kani tambula bio ko. Nkariri. Bungu ti, bwena ni mpeve ani yende kuma. Kâ nge wele sa timinu na tifwefwe, mu bio bina ti ka bikutulisa wuma ko, mpasi kwa bikumwisa. Ma lumbu tia mona ta ti, ah, meno, bitini bia ngana tata. Me mayela ma ngana tata, munu kwenda bakasaka na meni sirika bo. Bo, biani mpe bakiri mayela lebekele nzo yoyo. Allez nge wele bawuka. Ni bo ka bo. Ka kuta me tela bo ko. Bo kani yandi kundosele bima. Kansi nge beni, wele ta koba ko yandi. Kani kota bana mayela ma. Tifu tio tia bata kusima bika tio. Kani tia kwa ta tatamana. Mboko bwabana na muntu wena ti kuyirika nguria misamu mwa tifu mamu. Wuludelakana mavanga. Meno mbi mosi kwa nzebi nasa. Taka mbi aku yo. Mu buleke na tuta, mulembo, mulembo wa nguri wa mpangi. Ka wana toko tela ifuta milembo mingi. Milembo mingi ngeni mia tabuka. Nkari ti mulembo wa mpangi wuna tuta. Ka wani ka watabuka, kutuka, ka watutuka, yila, ka luzala na. Meno nzala zazo leza yila. Mfokene na futa. Tela dia menga dana na bwisa na futa. On dirait buna kana futa dukisa tela dia. Na mana dukisa tela dia menga, nsamba ntele, buna mbele za taki. Mu buka, muntu ni tele nsamba. Tala menga nzaka dukisa, nsamba za muntu zina. Tala dukisa ti menga mama. Kani ku karate kumbele kansila dukisa muntu menga. Kansila fisula muntu kani mulembo. Donc, caution yingi na, kenda na mfuka. Mu mpeve kenda na mfuka. Si muntu kunyongana, si kuna ikanga muntu. Buna ya mutole kuneke, kandize bani bo. Wo buna yirika bima bibi, ngati intere ka mona mpasi ngati kazaba. Wo kani bu ka buko seke tio na bana mfimfi, nkento ka bazoba na meno ka tila bile ka mujere ba. Te lumbu tia wuti. Kana sile tiko. Kana sile ti mpe travail za mpila. Travail tinzu matu mzungu ibaka momo. Mama yo bakala yandi beni. Bakala yandi. Ka wuguni ni bulawu. Tata mabono ma. Ndeti tela mwana waka yirika tu. Bakala yandi yandi beni. Tina tia nasa. Kampe biole na tatu nze kasi. Bakala diandi. Ka wuna ko ti longo luna lwafwa, mboko yandi ka yingana, bio bisalu kana sala ti bio kutuka ti nze kwa. Kana sala ti bio. Kana sampe basala. Wo yandi ka katuka wo poste wo mena yingana. Wo mena teka kwa, mwatu ba muna kwa nkari, basumba kwa mena. Kana sila ti bio kana sala sala. Meno nukutela, zangula ngangu, za bana. Dubote ti bawa na ntembo. Bo kwiza, kika sumba kwe, nge. Kaka ni loka bo bakaka ko, na sakumuna kwa, nge. Ka bo ba. Ni sa kwa ti bo tuta assemblée bo, e ka bo watekela ka mena sakumuna nge bakaka basumba kani basumba kwa nge. Salu tio kani sa ta sala. Ka luna kana ka. Enda zanguli ngangu zaku. Meta landa. Ngeta. Tsalu ti nge bu wekesa. Bu we mbangi ya kumiri, ha? Mina, ka kuna nsamu wu lembana ko. Buna bu waya mu bunsungu na bubote babu ba. Meni bo nzabile. Ka tala ka buta ba ko yula ntima, seko nkono naku. Me kwifinga ko nsa ntima. Me kuziyelaka, ka bakusakumuna ko. Eni bukoka ni bunaka. Ya be ntinda kuwa. Mpeve ya nlongo mu nitu. 14 mpoka luzolo. Tala ba tutele ti ntwala ti 14. Ngatu twabana yaki yaki ku mitima. Kuvuta kwe dini mena mitatu ko. Samu samu kutula zaba zaba. Bwe ntele keti nsamu lufwanti wulumwisi na mpasi. Beno kwa luzolula mena mpasi. Nana mu luzaba ti fwa kafwa. Nana nangu na koko ati meka ni fwa. Nana nangu na koko tata na meka fwa ko, nguria meka fwa ko, mwana meka fwa ko, kansi bakala meka fwa ko, keta na weka. Ha? Ambe musamu turiri, nkono wumonekene, nkono wuna nga bu zebi ti samu ni bo baka mayela kwa.